Fatalo fatu le ngā whiwhi tele le tunu ma lo fo lau manui o si fonga lau mua Wellington wa mtanila le tautua le tai o le stofi. Ua lua sifuru toru aso le masino yuni le tausanga e lua a whilu sifuru lua. Alo maia, usi maia le whafonga le tātou sauri ngā lotu o le ataita ilea. So ngā le whawhirenga, Pastor Henry Ungapo, mai le kāle sia so fitu o le toia fio mai porirua. Usi maia le whafonga. Te toe whaatalo whātu i le paia malu o tātou atu nuku. I le nei awanoa tā ua tātou al whai mai ai i le inuia. I le nei tai au fau, whaatalo whātu a whainga ruenga ofia le atua. I so o se whata whai taulanga. Ia whapefo i le o tātou taitai o se tātou atu nuku. Ia ta māma tina mātua. E o mai ase o tātou tāpua i atu i lo tātou tua. Ia e matau ia Iova lo tua. Ia e au auna ia te ia. Ia e pipi i fo ia te ia. Ma ia e tautō i lo na suafa. O ia lava le e te vi ia. O ia fo i o lo tua. O le na whaia mo oe nā mea te tele. Male matautia. Nā pa ai i ai o mata se i o tātou te talo. E vi ia lava la ua fio le atua i le neitai au fau. Ua e whao popoine lo lātou soifua ma lo mātou wola. O mātou langona ina le malosi ato toa i o mātou tino. A wasa e mafuta ma e whaatasi mai. A o mātou malo lo. I le po. Mātou sauni le atua e amtaina ngā luenga, ma ti uti o le nei aso. Mātou tuina atu le amatanga o le nei polo kalame. Mai se fo i lo mātou whanono manu atu i lau fio. Wā se manuia mō mātou tangata, a manuia mai. Lau fio wha mole mole, i lo lava sua pele Yesu o mātou talo tue nei. Amen. I ingo le tua o le a e whawhungai whawhai.
le whāwawina o le tātou pe au whasolo le nei fo iwa yaso, vai la vai le aso mafua, manatu o lea e o tai au ia le teini ua uina mai mo le tātou whai ngalotu. E ole autu tuli loa o le nei vai yaso sa tai loa atu o Iesu le ala. Mai manatu ai o le a whangai na fo i le nei tai au. E so atu ai ia le tātou ma tā upu ma le tātou whasoa. O le mea mauti noa o Iesu le ala le tātou te mau ai le ola sili i le o langa le nei. Ia e maisi ai le ola atali. O Iesu le ala e mau ai whamanu ia ngai tele e pei o le whamangaloina o tātou wangsala. O Iesu le ala e tātou te ui atuai i le atua a le tama. Ai o tātou i loa fo mo tātou mautinoa. O Iesu o le puna vaiola lea o whaamanianga uma. Ua tuina mai e le atua. E whapewhea o nau tātou i loa lea vaenga tā ua. Vaenga lea o lo tusi ai le apostolo Paulo. I le ekalesia i Efeso i le Efeso mta upumua mualo na whai upetolu. Le whapea i upo le apostolo. Ia whaafetaia le atua o le tama o lo tātou alii o Iesu Kiriso. O le ua whaamanuia mai ia tātou i mea umalava e manu iai i la le nganga. I mea o le lani ona o Kiriso. Mai pāta iai i le atua awa ana le se noa. Ia le taulanga na tuina mai ma ofo mai mo i tātou. Se manu tātou te le tofo i manuia. O lo au mala mai lo tātou alii o Iesu Kiriso. Pe tai o le tai o nei, o te sia avelau mai moanga. I le autu o le sa i lia lea o Iesu. Ua tala whetaui ma tala whengai, e awhai o Iesu o ia o le ala. E awai i le tangata kerisiano ma so o se tangata o le lalolangi le nei. Ona sa ili kamaoni ia Iesu o ia o le ala. O le mea moni lava e tele awala tātou te sa ili ai ia Iesu. E tele foi tustusinga ai popoto mai a tamamai. E au mai ai ia ni motu ngā awha e fesosoani le tātou sa ilinga. Ai ute whaonga ina le tusipa ia. E le aise isi tusi e sili atu. E mawhai ono tātou maua ai Iesu le ala. E ao o ino tātou sa ili ia te ia. I le whera i gatuai e tātou te maua ai ia le tele o aoa onga ma le tele o valo anga sa valo ia ai le mesia. Ai o mea fo ia na tā ua e Iesu i le whera i mafou. E whaalua o na tā ua e Iesu upu nei o te fia whaitawina. O lo whaasino ai i le awala e maua ai o ia. Awala sa whapena o na tūsia e le au perfecta. Ina ia manino ai le mafua anga o lo na fio mai i lo tātou rangi. Luka mata upe lua se fulu mai wha, pai upe lua se fulu mai fitu. O le talano anga Iesu maso o e to lua. I le ala i e mau. Ato a umalava. Ona to tu mai o ia mai le tu mau. E whafonga mai le whamatalanga le tuspa ia. O upo le whaola na tu sao atu i ate i la ua. Ona whamatala i le ia i ate i la ua. O mea ua tu sia i ate ia. I tusi uma ua a mata mai a mose a toa male au perofeta uma. Mai tau mai la ua oe. O loo whaasino e Iesu le au soo. I le sa ilinga ale tangata e fia maua o ia. O loo tu sia ma wha mawina e le au perofeta o le fesili o fea tātou te mauai nei tustusinga.
tali faigofie tatou te maua i tusi o le fegaiga tuai sa toe faailoa foʻi e iesu ia le vaega lava ia e le gata i ona so'o ia e to'alua ae sa toe faailoa fo'i ina ua latou fa'apotopoto atasi i le mataupu lava lea e 24 o le tusi o luka fai upe 24 e o atu i le fai upe 24 ai i tausaga mulimuli mai sa fa'amanatu e le apostolo paulo e lona atalii fa'aleagaga o timoteo le kāua o tustusiga ia na fa'amatala i iesu i ona so'o i le luka mataupu e 24 tustusiga ia sa mafai ona a'oa'uina ai tagata o le atua ma fa'ailoa atu ai le fa'aolataga e maua iā iesu keriso lua le timoteo 3 fai upe 14 ma le fai upe 15 o te fia faitauina fai mai apoapoa'iga le apostolo paulo na ave iā timoteo a o oe ia e tumau i mea ua a'oa'uina ai oe ma ua mautinoa iā te oe ina ua e iloa o ia na a'oa'o atu iā te oe talu fo'i ina o e tamaititi ua e iloa tusi pa'ia e mafaia ona fa'apoto iā te oe e i'u ai i le ola i le fa'atuatua ua iā keriso iesu ona soso'o mai ai loa lea ma le mau masani lea e masani ona o tatou fa'aogāina i le fai'upu 16 o tosi pa'ia uma lava e mai le agaga o le atua ia paitau mai i le ʻaupele le ʻaufa'afogafoga i le taeao nei ua fa'asino e le apostolo paulo timoteo ia a'oa'oga sa a'oa'o ai ma fa'ailoa atu ai ia tusitusiga le ʻauperofeta e fa'atatau iā iesu keriso o a'oa'oga ia e tatau ona tumau ai o a'oa'oga fo'i ia e tatau ona sa'ili ai le tagata o lo'o ia sa'ili iā iesu keriso o ia o le ala ukumoni ma le ola ai le taimi lava e tasi tatou te moli mauina mo tatou maitauina i le temaiga tuai o lo'o tatou iloa ai le tele o fa'amaumauga le ʻauperofeta e fa'atatau iā iesu keriso ae le'i taitai o'o i le taimi e soifua mai ai fa'ataita'iga le perofeta o isaia tatou te mau ai na valo'ia e isaia le fanau mai o iesu keriso isaia 7 fai upe 14 mo so taimi ona e faitau lea i ai valo'ia e isaia puapuagā o le fa'aola isaia e 5 fai upe fase i o'o i le fai upe ono valo'ia fo'i e isaia le silisili ese o iesu isaia 5 fai upe ono se i o'o i le fai upe 7 ma le tele o isi vaega tāua o le soifuaga ma le olaga o iesu lea sa fa'ailoa mai e le ʻauperofeta o le mea moni lava le ʻaupele i le taeao nei e le'i po'isā le lalolagi i le sa'ilia lea o le fa'aola mai lava i taimi o le tusipa'ia e o'o mai i taimi o le fegaiga fou ma lo tatou taimi tatou te maua i tusi a le aufai evangelia matai o mareko luka ioane le tele o tala fa'apitoa e fa'atatau i le soifua ma le olaga o le fa'aola e tatou ke sa'ili i ai iā te ia a le fo'i o lo'o tusia i tusi o le o ma'i o luka tusi o galuega atoa ai ma tustusiga le au apostolo i le auala e tatou te maua ai iesu o ia o le ala upumoni ma le ola ai se au o tatou sa'ili ai i nei mea tāua o le olaga taua oe e leai se isi mea itua atu na ilo iesu keriso
E le ai se isi manuia I tua atu o le alo o le tua na auwina mai ina ia totongi le angasala ma le toilalo o le tangata. Mai o le tātou sa ilia fo'i o Yesu e tupu ailo tātou whaatotua ma tupu ailo tātou talitonu atoa I le atua awa pe ao o lo tātou maua o ia ua tātou maua uma manuia o le langi ma le lalolangi te a whai tātou te pipi I atu I lo tātou ali I whaola o Yesu Keriso. Samoa ma le au whaafonga I le tai au nei. O le tā ua lea o lo tātou sa ili a fionga pa ia a le atua. O le pisili aisea. Awa a whai tātou te maua Yesu. Tātou te maua ai le ola sili. Tātou te maua ai le whaamangaloina o tātou wangasanga. Tātou te maua ai le lenga I le mā o le tangata ma le atua. Tātou te maua ai whaamanuyanga I le adea I o oe mā o so'omoni I a Keriso. Tātou te maua ai le mautinoanga o le langi ma le ola e whaavavau. O le sili mo oe mā o I le tai o nei. Le whaamata ea e leo nei. Tātou te fili ai ina I o tātou sa ili ma le whamaoni a Yesu Keriso o ia o le ala upumoni ma le ora. Se o tātou talo. A le tua mātou te vi ia ma whaafetaia la o fio I le nei tai au. Whaafetai I le mautinoanga ua e tuina mai ia ua fionga pa ia. Le tala le lei e whaabavau e whaatatau ia Yesu Keriso na e auwina mai I le laurani. Whaafetai ua manino le mātou ba ai e le ai se isi ala sili mātou te ulu fale atuai le manuia ua na o Yesu Keriso lava. I le nei tai ao au mātou sauni e amatalia ngā luenga o tiute mawhaiva mātou te tatalo wha mole mole ia iai le pui puinga saonga le mū ala ua fio I o mātou tangata o mātou ainga ia e maise ai o mātou whanau o le a whenga iai maa o onga I le nei aso. Tatalo mo au wha manuyanga wha mole mole I le au whainga luenga stofi ala ua fio o loo taua suina le vai o le ola I lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. Talo mo taitai o le malo ina iai manuia o la au fio I whainga filinga ma whai unga whai a wale manuia o so mātou o tunu. Tui atu le takwa inga maua mātua I te māma sina mātua I te tono maota malawa. Oi foi se tasi o lo mafatia I avenga o lo whengai mati ngā mai o leo langa nei. Ia pai atuai lo a au whamalolo. Amuia I le au whainga ruenga o le siufonga o le laumua. Au latu paia ia le nei au aunanga. I manuia o lau fio. Whamangalo so mātou se o mātou tamai le nei tai au. I le sofa pele o Yesu Keriso. O mātou wole mawala au atuai nei. Amen. Ua whaafonga le tātou tunu I le tātou sauninga lotu le tai o nei na te ia le sunga le whaawhingainga Pastor Henry Ungapo mai le Kalesia Sofitu o le toi o fio mai Polilua mo le atu le whaaftai te le lava Mano ta pena whaaftai mo whi au wholafona le tua le tai au fau Ia whaamanuia le tua I lau sunga mo le whalatua no whaalo mai silu tapo inga le Kalesia Ia manuia fo I fuafuanga le yaso whaaftai lava Taimi le ua lusu tonu minute ua te ai nei
Ia le fitu, ia, le mamalu o tātou tunu, whātala whātu. E usi mai elwha whonga le vi ingo le tua. Ia, mai le awhi pese, le kāle sia se fitu o le toia fio mai. O le ngō le awhi pese o le sounds of victory. O le ngō le pese, Yesu avelo wola i le so. Usi mai elwha whonga. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. Sa whaine i le tulinga sia bakni o le malone sila whata mila mila le langi tua eva aia tapau atalini ai le fia maua se ngongo sila tano whai le leise mai au le tango ale alo whai le mau ana tai tai le vai ngau se sa ili
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falun, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tayao. Ata, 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 fifia, por
Ia fa malo fa tai le tai au fo le lo fa mlanga le tu o fa tatu to fe lo ia le wa se me foi le va wa fo tatu por kala me ata le tai au le stof malo se fu malo ia ai malo fo le tai au fa malos e se foi fatalo fa io il malulu ia le tonu ia fatalo fa fo e tu fu le tai matro fi malo fo tau ata i malo lu spo mai ia wa fo ile tala ino dato le tio tau tu fo pe ia o le la vai e se fo ile fa longo le mati atio le malo lu ia tatu la vai Wellington ia sa te le lo ia ni si vai ngol o tatu tu no New Zealand ia Wellington ia male mal tu lango lo ia ni tai ia o matua ma ati le malo lu ai lo ia stim le fo to so vit ana po saudi fo le foi se malo longa o ma fa o e tangata ye ele o le me no fo la wala ma tonu ta vale fa pe talo fai po a mai lato ya talo si o ma fa no fa na lato ya o tato tu no wa ya o tato ya ile tau malo ya tato si fo lo ma le tato to ma tu ti da ma tu ya e tau le tato ti ya malo foi lato lo va ya de tato ma tu e lo lava ile fata mala tatou ia continua ma fana tu langa na le lava ia foi le pro que le malo le tom finga foi ia ma fana ma le leino fuanga o lo tau sia ia tatou tangata matua ia e me se foi ona ia tatou ainga ia fa ma fana le to no mota mala ia saola ia la ata fa talo foi le tatou tlu fa talo foi le au finga lo tofi le tu o feo le tale le ia o lo fa mau tale malu so fa to fai taulanga ia i ta fai fia o le nei foi pitonu o Wellington e mai se ta fai fia le langi ma au te ronei ia ma lo so fu manuia ma lo langi ma tafi ma lo talo fa talo fo foi ta mam tina ma tu to sili anga ta tu tunu ia o lo wa hala fai mai foi fa nu le nei ta au ma to fie ia ma lo fa to ma lo so fu manuia fa talo fo foi le lo ta tu tunu le foi wanga ia tu fi au mga luenga masani tono ka luenga le malo a luenga le company ia po fe lava o e fainga luenga mga lue ai ia malo lava le usu malo lava le folau fa talo fa foi ia la to umo lo na fam tiute ma fai ve tono mauta malawa tau singa ne tatu ainga me fo tapena ino le fanau ia se yo lava ia tatu fanau o le fo wa sa unia to la to wa onga ma tapena fo ia la to tuanga il ne vai tau ia malo le soi fo manuia malo tau atai ia ta fai fio le lalo langi o lo fai o mai mo mai lunga tato YouTube ia ma fa fonga mai fo i lunga le tato web ia ma to te fa talo fatu si fonga la mua i Wellington talofa lava ia os fali gala titi le mo tato tunu te mine ele o ma fai o no tato Facebook no le YouTube velana e algo le YouTube no le omia le Samoa Capital Radio ia na mo lo le vedo te mai mo mai ai tato fa sala longa ia tato app level na Samoa Capital Radio app ia mo le tato o nanga i lunga le tato frequency o le tasi o no tesi mo le tasi fa mo le le teo fa longo ia o le wa se lava le tato va o le lus fu to waso le fo longa le masino yuni ia pe isi a onga la tu o le so nei malolo nei te malolo taia fa to a el vaso nei le so fu ia isi a onga ia vai po a onga ino walo sia fa pena ia mau o le onga la tapuni le onga le na ia ai man tu fo i wat tau ona vatu le vai aso lente nei ia ni nai fa a linga fo i ni tusia fa nau fisi sili pel fa nau na mai se tusi sole ia a le lo atu ale tali tu o ia to ta miti fa pena e saua male note fo le mai le onga saua le tu ia tono le atu
E to ya mai ia il fale o ngai siaso. Ia, Ia ai le leo fai e se tu sina mai fai onga. Ia na mai lo le fai tau. Ia o lo fai loa to ya tatou matua tu langa mala sanga uma e tau ona ia le o ngai siaso. Ia Malaysia so. Ia pos tu si foi e watu e vai ani mea o ngal fana wele o fai. Ia nei vai na fa manatu. Ia wane e tatou fana wa onga. O tai ole so malo lo matariki tasi le so malo lo le wa fo tatou kale na was malo lo. Ia fua le eu tape na ngol le ya so le va tu le tau. Ia tau le ya le so malo lo tai au langi le tau ro ia. Pio le vai ngale na le sa o no fo ma no fisisi le ha le wingole. O le nei upu matariki Māori. Ia le ua vai atni. Ia pe fōringa e se fōilo na ia whailonga i nei Māori. I le tūlanga e pe o nei. Ia pe fōringa pe se aso. Tau whaamanatu whapeo se tausanga. Tausanga fō. Ia ai osa whaonga tonu le. Ia ai. E pe fōringa e tau la ini ala tau tanunga. Taimi ne vai ei whetu fō i e iwa i e. Ia nā la. E whapea e o mai whaputu tatou ole. E talsi e tatou. Ia langi le leil po tai au se tatou wa ai la po fele. Le tu langi le au so mai fetu ia fo e la to so fo. E ba le foi tala le tatou le na ia so tatou tal no male tunu. Tatou fo ia so fo tau dia ia so ia le tu fa na tu ia so nei. E mes fo le va inga o tau fo ia wa e il tau e lo le to ina le taimi o lea. Mo le vai tau mo me tu puai. Ia tatou fa so e pe ati alvan. Mana ia. Ia usi mel fa fonga tatou pese. Ia o PC le mo monga o fatu PC ma le PC e fie va ia sa mo ta pena lo tus fola u les mo o kuso ia le o mai ta to za mo ia mika sista us mel va fonga time to e luas ful minuti na ta le valu
Ia whatala whatu si mai whafonga le tala o le tau mo le nei aso tato anga i atu le aso malo lo tai au. O le aso e matua ilangi le lei a le tau. O le aso a tai au e matua ilangi le lei fo i le tau. E pangale o le aso tona. Ia o le valo i lo fisi o le vai tau. E ina i temu. Ia ilo se vai fo i whano no ai. Ia o le aso sa ia e whelano nua i le tau le aso sa. Ia pe fisu isu ia i le tau li steimi tau timu o li steimi. E va ia le matau le lafa pena fo i male aso fua. Ka piti manua tu whanganui matau naki le aso ni matua ilangi le lei ale tau. O le nuu leo wai rapa Hawke's Bay tau bo ma Marlborough e matua ilangi le lei fo i le tau. Maunano le fuole e malulu wha ma wina lo iai le o. Nuu leo Marlborough tau po e o foi. To ese le tasi wai rapa. Tasi fo i le tau i manua tu. O le ea mawhanu whanau le maulunga wha ma wina. O lo iai le se fulu ma le whai Hawke's Bay se fulu ma le tonu lo iai manua tu. Au kilani e langi le lei le tau le aso le nei fa pe foi hamantene langi le lei le tau le so. O le aso le nei le moto i saute matua i langi le lei le tau le moto i saute atoa. E le ise au e wha le lave le nei aso matua pupula mana ia ave o le la. Vave e na matala le aisa le e toa i lunga o la au, malunga o le awala, malunga o la uta avale. O le manu lu o le moto i saute Queenstown e to ese lima. To esele lima, to esele lua I kala estete, to amalu lua kala estete. Ia tasi ia le fua le amalu lua le nole enu kakol e mafan fana le maulunga fa mawina se furu ma le tolu I Blenheim. O leo te lenga o le atunu nei aso le amatua ilangi le lei le tau le atunu a toa I le aso le nei. O pia ia e langi le lei le tau lus furu iwa le fua le vele lus furu ono le e mafan fana tau le mo I tatou. E ngoto ifo le lai le so Wellington le tase minute te ele lima na le fiafi e o soa ele la tai au. I le toe se fulu ma le lima minute le valu le tai au a tai au. Fuore malulu fa mawina. Wellington e manu utua oi ia ono fa melo official va itau. E ono fitu valu le e malulu. E mafan fana le maulunga lo iai. Ia se fulu tasi ia le maulunga. O le tala o le tai mo le au whangota le aso Wellington e pe le tai le te o le ono I le tai o nei sua le tai te o le sfurulu e le au auri. E o toi pe le tai la telefitu I le fiafi. O polilua, e pe le tai le te o sfurtasi le tai o nei sua le tai le afa lima le fiafi toi pe le tai na nei e le te le titi o le afa o le sefunu ma le tasi. Ia tala na o le tau ma le tala o le tai. Mo le sile fia e lea. Tunu, ia mo le auanga le lei, mtato uma o lo whaia le ngā luenga le lei, ia, ma lo lava le ngā le lei. O le suinga le nei o le tātou tupe ua foi, ia, lo olofa tu lai nei o tātou ainga I Samoa. Tau tāpensini. O le tasi tala New Zealand maua le tupe Australia e valus furma le valusene. Tasi tala New Zealand maua le tupe fiti tala tolus furma le tolusene. Tasi tala New Zealand maua le tupe Samoa tala lima se furma le lima sene. Ya, ma le tasi tala New Zealand maua le tupe Amerika e ono se furma le tasi sene. Ono tasi sene. Ya leo tala lima le tatou tupe le neaso. Ya, manuia le lafoino se leni. Ya, o le whamanatuina foi le nei o whaso soifua e peo nei e foi le nei aso. Aso luas fuma le tolu o iuni, lua afe, luas fuma le lua. Ya manuia tele o tau aso soifua, awane ingalo le tatou imeli. Ya ua foi le la foi na mai o whamanuianga. O le aso whanau at samoa.co, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. La foi na mai ai, ya lau whamanuianga. Ya manuia tele o tau aso soifua, le tusfaitau le nei. Ia e whaala e awina I foi ia o tau o whamanatuina o tau as whanau. O mai le tuse kolose o lona mata upe lua a le foi upe ono. O le nei whaapei ona o tau talia o le ali o Jesu Keriso ia sava vali ei o tau ia te ia. O le nei whaapei ona o tau talia o le ali o Jesu Keriso ia sava vali ei o tau ia te ia. Ia manuia tele o tau as soifua. Ia tātou savavali, ia whaatasi ma Keriso, pe a whai o tātou talia Keriso, ia e nofo I tutonu ia I tātou. Manuia tele o tau aso I fua, pese ne tai nātu mo o tau.
ia vi ia le atua ua ulia loa sosoifua ia manu ia loa sofanau famanu ia le atua ia vi ia le atua ua ulia loa sosoifua ia manu ia loa sofanau famanu ia le atua ia veane Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala ia veane Yesu matautai o la umalanga ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala ao fesoa ina loolanga o Yesu le tai ala. Talo fatul tato por kana mel nei taimi le tepa voile i tua i tala o tala fasol pito lo langi tau sanga mo vai e ona i tala fo ia wa fa fo mai o le sol tau sanga tasi tolu tasi fa pe mai o le urua i tau ale o le tuto tasi le malo Scotilani. The first war of Scottish independence e ana tauina i le so e le tau te ilo Scotilani ono ia i lalo le whainga malo ia polo ia ila lalo pulenga peltani tele. O le sol tau sanga tasi valu ono sfulu na fatuina i Amerika ia le lato ofisa le ta o le printing office. O le sol tau sanga e tasi iwa o taua ia na whea ngai ile atunu ulo Estonia. O le aso lana nei wha manato le atau ta o le V-Day po le Victory Day. Ia taua ia fa penos fa ia le tunu lea ia patasi mana wo ia le ayo Berlin ia male tele o taua na taua ai na malo ai ia le fa ingoa fa manatu e la tau le aso nei tau sang umalava o le Victory Day le tunu Estonia o le sol tau sanga tasiva fa fulu na si ai le taitai o le nasi si amani Adolf Hitler i te tonu o Paris i falani e fa pena le tolu ai tu lala nasi singa o le wali tu siata e to lua o Albert Speer ma Arno Brecker ia na lato feo i solo tonu o Paris i falani ia ma mata i le tele o fale ia o le tonu o le taulanga i lona tusia ina ma lona fausinga fale i tonu o le nuu o Paris i falani o le sol tausanga e tasi iwa tolu fa toi fo i New Zealand lea fa pe o le uru taimi le wa fa nga ina i le poto fa ne ona po su e ai po ina fa si tia le tangata ma le tangata tulo lava o New Zealand fa tau nu ina ai ina o maua mari fa sia se tasi o tangata fa fa to anga i New Zealand e so fa ya Sam manono to lua o Christabel Legery ina i rua waro i New Zealand e va pe la masalomia le ile na la totua o William Bailey ana fa fiti al tangata le ona fai ale o so enga le o New Zealand ina fa nga le meto tia fa ni o po ia o le tele o wala i su e ai ia o fingerprint ia wa uma ia va nga fa nga avele lab fa iso enga ia le na mawan o le li ia le William Bailey na fa o le mali usi nga li fa to anga le ona e mo le mawina tele o taimi FSSA ia tua o ia to va nga le ai walan tu sia le talfa so le pito te usanga te siva to fa o le ulu taimi le wo fa ni so enga fa nga le poto fa ni ona po su e po ina fa o le mali i le tangata le uta to lo fa nga ina lava le taimi le tele so enga po hai lava pepelo e maua lava so enga nei pe a maua uma mau e fa mau tu wai so enga
O le sol tausanga e te si iwa ono sfuru na saini e le whiangainga i le vao Japani ma Amerika i le puipuinga o le saonga le mu ia po le Treaty of Mutual. Ma le tua fo ia tunu nei luar matua fe ese a i le tau o le lua o le langi. A le uo ma le tausanga te si iwa ono sfuru saini la whiangainga ngā lulu e whaatasi ai mo le saonga le mu. O le sol tausanga e te si iwa lima valu ia Natalia ia le kalesia lea o le Dutch Reformed Church lea veo tina ea mo latou mawhaifi au na o tamā lava whaifi au a ua talia alo ia le kalesia lea Netherlands Reformed Church tausanga te siiva lima valu le asana nei ia Natalia fo i tamā i tai whaifi au o le sol tausanga e te siiva valu tolu o Pope Ioane Paulo le lua na faise la felo inga male tai o Polani o lea Welsa i le so tausanga te siiva lu tolu i nana mata whaatel tanoa ai patau mo fai se mai Polani mai pulenga wha komenisi rono winga na i le sao tai o le kalesia katoliko o Pope o ne Paulo na taimi i le ave senga mengo Polani mai pulenga wha komenisi po whainga malo komenisi i Samoa i le aso nei na amata le whainga malanga le tangata le na whanau i sia mani o le li Seila na whanau i sia mani o le li Amerika na whanau i sia mani o William Wills e ono tasi ono tausanga fa pena tua Peru le so malanga i Australia na ui atula i Samoa na malanga atu na va tau the Seven Little Sisters ia na ola na pusi lava ia malana manulele na ilunga ona na va paua ia la to malanga na ia ola na manulele malana pusi ia na malanga mai Peru ta milo tu Samoa ma watu i Australia aolo ia i fa maunga le malo Samoa ia le malanga fo le eli na fa nau sia mani au le Seila Amerika te mo fa poponga o tatu tala te masani fa te lava ia le fa forma ia Tau mawhai lava O kuale tātu o si mea mangu mangu e maua while mu Tauina ia hui masao le pāmbo e moe mala siri au tu Au alo alo whaiva i whaanga tanga Tauina ia manu ia umao asanga mau wala umalama Aua teu ia mateu ai a fai a mawhai
tapua inga Ei ona talo lua tuna mawhatai loa alo whaiva O se whaiva tapua ia ole mea moni e manuia Tauina ia he mana tua lau atulu pele mala tapua Malo whawhitai ia o nol teimi o tātou telefou te minei au si mai al whawhonga tala mai sa mom telefou nei tai au. Fe lava te whātalo whātu i le whawhonga male mai moa le tātou tunu nei fo i wha o poponga o tātou telefou mai sa moa au si mai al whawhonga. E ono o atu le whaamse nonga le mata au po le tuai on tutongi suita mai ta i al vang wha upu whai le JPP. E pe ona wha alia e lana whai lau tusi le whionga le ala le pule le rimoni a yafi. E na ua wha tala norma le au tusi tala le vai aso nei. E tali tonu le whai lau tusi le tuangai. Wa iei se fete na inga le vau le kāpeneta. Ma le wha alinga na sauno ai le whionga le fong fitalai le mota. E le whaatau tongo suita mai ta e tō tolu le pāle mene, na ia whaamani noi le aso nā alo i ai, le veo le whionga whaanga se li e lofa tu au, ma sui o le pāle mene, e na ua mai a le whainga pālo te tele le atu no. Peitai, ua mai a whaamani no le whionga le minister o tupe, le whionga mulipola ana rosa mulio. E leo se isi la wanganga ua whaatua e ona maua te tongu i lan tau e tō tolu, ai o le toi tui nā tua i le ofisa le loia sili, ma pe a whai a manino tūlanga uma, e leo se whaafita auli, le toi te tongi uma mai o teimi na a mata mai ai, pe a whamao nia. O te tongi o whaipule o lo i le pāle mene, i le tāna whaatatau au tu o le tupe lua afe lua se fulmali tolu, o le whionga le tamaita i pāle mia e se lauiva se fulmali valu afe tā lai le tausanga. Sui pāle mia e se lau lima se fumale valu afe tāla il tūsanga. Sui minister e tasi le miliona ono se fulmale iwa afe iwa se lau iwa se fulmale lua tāla. E vai lea lea whae o minister. O le fiongo le fonfetalai e se lau wha se fulmale tolu afe tāla il tūsanga. Sui fongo fetalai e se lau maleono afe tāla il tūsanga. O le taitai o le tuangai e se lau se furuafe tā la le tausanga wha o popo maona alauni. A o isi sui whaipule umo le pāle mene. E vai i e le 2 miliona lua se lau se furumal tōru wafe tā la i le tausanga. O le tualalo le fiongo le minista lango le mtanga luenga o ngā luenga te tele, fe lau wa inga mātina e te tele le malo, le fionga niu awa eti malolo. Wa ia momoli e tuesa na fautua ngai fautua i naile pa i o Samoa wao. Ona ole ngangana wa whao ngai na malafo e tau wha lea ngai na i isi tangata. Ai maise la waita i ta i o lea tu no. Ole fina ngalo wha a lio le fionga niu awa. E le te tau na tu whaua tangata o lo lantou la fōpe nei opu tau wha matau. Ma leo ngonga e wha lea ngai na i le tamali i anga wa ainga. Nuu i tu malo e maise o ta i ta i o lea tu no. O le saunoanga manino le whionga le minister lango. Ona o loo vaia fo il whilau toa i o le pāle mene. A o le upu māsani e le atu nuu. E a fua mai maunga le manui o nuu. Mai o lona winga e te tau ana amata mea ta ita i o Samoa. Ina ia tau sia le file mu, tau sia le mamalu, tau sia le aloa ia ma le mapo le ngangana. E pei ona a puti mai e tua a walango mau mai tia saa. Vai loe le whionga niu awalo na wha no no tele, i la whongolo o ia wa ai nisi lunga upenga ta wha ilangi, e wha lea ngaile ta mali anga o le whionga le ta mai tai pāle mia, wha pia foi le taitai o le tua ngai, le whionga tu le epa lupe soli aisa i le malie le ngoi, mai tangata lango o i tu e lua. E wha pia na foi le whautuanga le whionga niu awai lona i tu malo, vai singano numero mua, se i toi sila te toa le atunu e meise foi o le pūlenga ma malua li ma whai pule. Ia i lantou o loo whaia ia la whonga, a wā o lona popolenga i ia winga, e ono le peti ai le file mu ma le lumanai manui o whanau le lovao o Samoa, moa tai au. Wa toi whaalea ngā ina le tamaita i ofisa sili, o le ofisa o le pule whaatonu, le whionga le matua ngisa Bruxelles,
Le whaasilanga na whaasala wina mua e le sui office sili le pūlenga. Na lapta I aini company telefoni se lua le antanoo, le company le Blue Wave ma le Samoa. E le letu inatu leo la talo le tupe, wa mai a ona sui na mai ese sui tusi. Whaadia le matua, e nante le iloa, mai nante le whaatanga ina fo le whaasila silanga, ona sa lato e sema le fionga le milistai fontanga ya tunui. Fafo, sau no le matua, o le la asanga muli le te tau o no o atu iai, pe a whai ai leu sta ia, ai o lo o iaisi a wala e te tau o na uia mo mua. Na ia whaali foi, o le polo inga, e le o ui e se foi, maita iala o le official pule whatonu. E whaafio angai te tono le tūmalo nganga e maunga numero mo mua, na awa i atua lanto o whai whaatu anga male au whai whaiva male au whai la fumanu, e whaali fua o lanto fo i ati na e le whaalinga le tūmalo, sa whaatau teia le whai unga le vaiaso mawai ili malai o le a onga tūlanga lua samalai ulu. O le aunga le wha moe o lea wha alinga, ina ia toi fo i lea tunu e atia e wha atu anga, wha pia fo i le ngā te whale malau whanua. E le saunoanga le whionga le minister o wha atu anga mwhai ngā whaiva i ala auli le utepola te wha Fosi Schmidt, sa ia wha amanino i lea nganga a tō lea o tau mawhainga a le malo. Wha lia le whionga le minister, o le limas fumaltasi wha alinga i te tono i tu malo te itasi, e whaingo I na leulua I seliselenga o whaatu anga, whapea fo I le vaianga le au whai whaiva ma lau whanua te tono Samoa. O le tausanga fōlea ua whaai loa le whiunga le minister o le a whaatu langa I nisi o Porkalame, o le ale ngata I na maua le tūlanga le taumafa, a ia maua le tama o inga e ala I oloe awina atu I atunu I whafo. I lea wha moe e le ngata le mol mawina o fua whaatu anga, a e whapea fo I la fumanu, ma oa mai le ngā tei whale o le tūmalo. Sa awa iei whai whātu anga ma le au whai la fumanu e meise o le au whai whaiva mai pata mea, sa le aula, maunga, whapea fo I masamalai ulu. Na tu inatu le malo nisi o mea whai ngā ruenga e wha au ngā mo le au whai whātu anga, whapea fo I le au whai whaiva ma le au whai la fumanu o le tūmalo, e sanga fiso swani lea, e le wha le leia atili o a lato wati nai. O tala fo wio le nei fo I aso man wio le tātou tunu whasoi fo ia. Tala flava al whapoponga mo tala fōma le so luas fultolo yoni lua fe lua. O le reporti whaaltau sanga le Cure Kids, le State of Child Health Report. Lea sa whaalaulo ina I lea soa na nafi na whaamauni ai le tutupo whaamai am toa taunga tā ma tele tupe whaaluina ai. I tonga fitinga I tutono lea tunuu, ai oni whaamai am awhaia na tau fia pe puipuia. Mai am awhaia ni usilona puipuia whana witi, mai nei whaamai pe ale leini polisi. O le whaale tono ma le mativo le soifuanga, o le ala le mamai e tamaiti mai o le whalamai, o na o whaafitau le a awhiaila lato manava, o whaamai e a awhiai nifo, o pa o le tino, o le fiva rumatika, mangase ngase o le fatu, e maafuano le fiva rumatika I pe ona saunopolo o fesa ni giturina, o le so upol soifua maloloina mo le Child Poverty Action Group, wa maua le reporti, e o mai le taimina loka I le atunu I le lua afe lua sfulu, ona ole covitis fuluiva. O si itia le numero o tamaiti e tau fia I whale mai, ona o mai a fiela lato manava, wha apopoina ma le maisela, mai lata I le tasi o vai tolu o tamaiti uma I le tau sangavalo, e iei wha maoninga o a fianga I le pala o nifo, wha tasi ai ma le si itia o le whai numero o tamaiti e tau fia I whale mai, ona ole onga o le pala o lato nifo, ai lata I le whapasene o tamaiti e ave I whale mai, o mai o ngaonga e a fiai pa o lato tino, na tawe Dr. Turner. E mo mia le ave le wha mui tamaiti Maori Pasifika, o na olo opito silo na mafatia I nei wha fita uli. E te tau na sili atuni sila asanga e whai ai polisi al malo, ina ia ave si ai leo langa mativa o lo olai nisi o whanau, o le leanga o fale, ma le le pale ni o tau mafa. E te tau le malo na wha aleleia ni tau no unga mo tangata whenua, o tangata ye mana o ngā wha apitoa,
wali ima tamaita i o i tu ainga tutusa. Whaapea matangata e maua la lalo tupe maua, e awhiai i lātou o e waleini mea e nono whai, o tangata umaiolo o matoa pito sile o nā whaina. Ma maua lungal tūlanga solia o a lātou waia te tau e pēna sauno ai Paul Hunt. Le komesina mo aia te tau o tangata soifua. O se saunoanga e tali e toa i se ripoti e le vaenga mo aia te tau, le ua whaali ai. I tu ai ngā tangata o loo pito silo na whianga i matulanga sawa ina o a lātou waia te tau. O loo solia ia te tau o i tu ai ngā tangata ese ai o tangata Māori e pito silo na mawhatia ono o tūlanga a whia o a lātou waia te tau. E au whia ia o onga o ia te tau e mawele tau singa mo le soifua maloloina, mai sili fo i ona la matia. I le taloka e le mautino e ni solto la fono, na whaalia le komisina mo awano tutusa i ngā luenga, saunoa mali i Dr. Karanina Sumeo. O le whainu mera peo na whaailoa ina le ripoti, o se tūlanga whaale tonu tele, ma o loo atangia mai le tele o le senga mali le tutusa o tutongi, e fua ilunga o itu ai ngā tangata no ese, o itu pata itasi, mai e mana o ngā whaapitoa. Ma oni itu e au i whalwhai ngā luenga, o na wawhiwhaia ia i se whaatatau, na sauno fo i Dr. Sumeo. E mo mia le malo ma whalawhai ngā luenga o na whaia ni ngā yo inga titele, e whaalele e le saunga le mo, ma le whailonga tangata i whalawhai ngā luenga, ina ia ma whaia na whaalele e le tūlanga i te tau na ausia. Mo le aia te tau o so se tangata e whai ngā luenga ai, na sauno le komisina mo mta au tau i tu ai ngau tangata nu ese meng fun, o ta ua le ripoti le tutu saulo o wha wau pea, i tutono oa onga. I tala whaola TV tasi le asona na whina whaali ai na ua mai esa telefoni ale malo o mata upo e matoa pui malu ma whaalilo lilo i ai. Na whaamutai o na toi whaia le eni usila le whaalile i o awhio waalile mo au nanga fitafita i le Sami po o Navy a Taiwan matake i le masino Februari le tau sanga taluai. Na whaali ai se su enga le One News. E whaalile i le eni usila ni awhio waale Navy a Saudi le olo o whaapopoi fitawa inga i tutono Yemen. Na whaato e sel company waalele i tangata New Zealand, ma tauwhia na toi whaia le company ni ngā luenga whaalelea, mo le Navy a Saudi, na whaatono ina le whaio se su enga mai whafo i lea ma tā upo. Ma sa fola foi, o le amatua mata i tuina tuto a le leikone karate a le militeli le lumanai, ai o lea ua mawai whaamaumaunga, ina yaso talo na alia e le ripoti, na whaia se talo noanga le vaenga pito ilunga po whaululunga. I le vau le pulisile le eni usila Craig Foreign, ma le pulisile le matanga luenga le vai whafo Ben King, na tā waini fetusia inga se whaamutalanga King, e whaapele ini whaafitau li inga luenga le Cash Turbines le eni usila, mo afi o va Australia, Kanata, Amerika ma Norway, beitai e le i whaalia le vaenga e whaatitau i atake ma Taiwan, o na iele talitonunga le matanga luenga, a whai e whaalaulo whaalaua i tele solato manato, e winga i a Taiwan matake, e ono a whaina le saunga le muma le puipuinga o New Zealand, po o so o tanga whaavao malo a le malo New Zealand. Wana na fin sauna o le minstau tupe Grant Robertson. Na tele iloina po o hatala na whaia le talanoanga le telefoni lea na tā ua, pe o na lipoti ai e le TV tasi. E tele le avanoa e toi alia e aise isi suinga fau, po o se vaenga fau o le COVID. E ni nai vai aso po masi nolo manai e pe o na whaalia le mtanga luenga o le soifua maloloina. O le awha o ngā ina le malo, se fuafuanga whaata atia fau o lo o iaini o na tāpenanga ese se lima, e whaatalitali ai mo nisi vaenga fau po o new variants o le whaamai. Mana sauno le minsta mo le tali atu le COVID-19, Dr. Aisha Verrill, o ni tuutuunga mamawhal soifua maloloina lau tele, e pei o le lokanga o le atunuu, po le tāponinga o tua oi whaavao malo. O se tali muli lava lea e whaatino, pe awhai e iaini suinga fo o le virus e sili ato na onga, na ilo le Omicron, ma isi suinga o le COVID-19. Na whaalia le whaaton sili o le soifua maloloina, Dr. Ashley Bloomfield, e ele tala ua masani ai, tā pena mo le taimi pito sili o na leanga, ma ia wha moe mo se taunu unga pito sili o na lelei. Ma o le tūlanga leo lo o lātou ngā luluene iai, o ne tūlanga o ngaonga o no o iai. O le whiangaile o New Zealand mani suinga fau o le vairusi, e pito sili atu o na pepesi, ma le mawhai o na tatalia le tūlanga ua ele puipuinga o le atuna o, mai le tui puipui. E le o toi mamau se temi o na maua leo le avanua mo le tui whaapopolo na lua mo le COVID-19 o le booster, peitai, e mona o tangata o le opito silo na iei tūlanga la matia o le soifua maloloina, o le asolulun pasia i el palemene, se suinga o le tūla fono, e mawhai o na whai le tuilo na whao le vaila a wale whaisa, e au noma se tala vai,
Ele i wha mai aina o na wha atulanga o ili ilinga mo i lātou e anga wha amole tuilo na wha. Ai ua whautua ina e te tau nā vanua mo i lātou ilunga tolu ta iono 5 tau sanga le mātutua o Māori Pasifika ilunga tolu ta 5 tau sanga o tangata mātutua o lo tau sia ino whanga masani o tangata yeimana o ngā wha apitoa. Ai mai so i lātou e o ngaonga ni sia fianga le soifua maloloina na sauno polo fesa ni ki Turner le whaatanu sile no whanga autu i whautuanga mo tui pui pui. O le tuilo na wha, o lo wha autu mo tangata e le ile tali atu o lātou tino i le tuilo na tolu. Mai ono wha i titia fo i le tūlanga pui pui a mai le wha mai. I wha maumaunga le United States of America na wha ali ai. O i lātou e lunga tolu ta 5 tau sanga le mātutua. O leo ngā o tu e lua mua whaatasi ma le posta. Sa pa u mai le iwa tolu pasene, i le valu wha pasene na uatua na i masina e ono. Ai 50 pasene na pa u i le tūlanga pui pui o tangata e vai le immune system. Po o le malo se tali atua i wha mai e oso wha e na le tino. I lalo tu unga i o fofo ina le malo. E o atu le valu se lau 50 afe tangata e mwhaiona anga wa i le tui wha apopo. Po o le posta lona lua. Sa whaato ese Chris Hipkins le sa avea ma minista mo le taliatul COVID-19 ili tamaita itu stala New Zealand Charlotte Bellis ona wha amtalanga i sa wha yesi taimi o tona a ye wha pia le sao. Na ta ue Hipkins sa ye whaato ese fo ili wha alaulonga wha alawa i tele o wha amatalanga patino i winga le tu stala. Le sao o ina fiai Bellis ona o le ato langa na ye le tu stala i Afghanistan al masino Januari masama itanga. Na ia tala noa whaalawa i tele winga i tūlanga whainga tae le tau suenga o sona vanua i whale. E whaanono fo e se tangata i taunu o le atunu o le taimi o le COVID. Sa ia ta ua le mawhai ona no fo i kāta o na e sa le tula fono se tama i ta ele i whaaipoipo ai olo o maitanga. A o lana ba anga sa poloka i Kabul. Na vavena sa ili sona vanua i toi fo i mai ai. Ina ua toi te tala le malo feo ingal whai ungo Februari. E na o le tolu masina sa whaatanga i fo i ona no fo i pele seuma le atunu o lana ba anga. Ai na o visa e mawhai ona no fo i Afghanistana. Sa whianga i mawhai ngatae le sa ilingo ni avano e malanga mai e New Zealand. Le ana mawhai ona i ni fe ese inga ma Hipkins si le ataimi. Na ta uel tamaita i tu stala lo na whaafetai o Hipkins sila na whaato i senga. Ai tu maupea lo na langolango ina o lana whai unga. Sa tala noa whaalawa i tele ili tūlanga na whianga i mai la uel sa ilingo ni avanoa. Ino whanga sa whaano no fo ese aitanga tai tau noo i le atu noo. E to otasi le tangata sa mana malo il sfululua tesima le 5 miliona tala o le Powerball i le poana po. Ma o le pepa mana malo sa whaatawina lea i le halfway store i whakatane o i se tolu na whaasoa i le miliona o le mana malo le loto whaatasi ma le na mana malo i le Powerball. I atunu i fafo, e o atu le hawhela wha ingo o tangata ua lipotia e whaapea ua maliliu se mafu e malo si sa lulu i leitu i sa sae o Afghanistana. Ile poana po na matua solo i lalo nisi o whalepiliki ma le tusa ma le hawhelima se la o isi tangata na lipotia na manunua ma ua lipotia foi e ono whaapopo ina le whainumera o tangata maliliu e ono te simaltasil malo se al mafue ma o selu i tau tele mo le whainga malo le Taliban i Afghanistana le ana o lato toe whaoa ina le whainga malo ile lata ile se fulu masina o tuanai ina wo e se fita le United States ma le NATO. Ele masani ele wa ayol taita ia wao le Taliban. Haibatullah Akhund Sadar ini whainga whaalawa i tele. Aina ia talo sanga maai oile lan langim whaala patopatonga. Ina ia fsosani tangata Afghanistana wa fiailea whaalavlave whaal NATO raonga onga. Samuel mawina le eli ilima e tangata o solonga o fale. Esa ili. Po iaini so soifua pia na ta weni se reporti. Ele o manino po ave iai ni masini mamawhai whetau ima ia ngā luenga. O se taimi mulimuli na fiai Afghanistan e se mafu i malosi o le lua afe ma le lua. E taalonga, wa mai ona filifilia le aula kapili kia New Zealand mo le taalonga ma le matema atonga i le Mount Smart Stadium i le asotona. E whaapea fo i le awa tamaita i le Kiwi Ferns o Dylan Brown ma Marata Niukore o Parramatta whaapea i ma Ronaldo Mulitalo le Cronulla. Ma Moses Leota o Penrith o le taimi mwole o le ata alo i ta'alonga whaitaulia mo New Zealand o isi o filifilia le whaia onga Michael Maguire e au fia Joseph Manuel Fulbeki whaapea ma Isaiah Papali i o Parramatta wa filifilia le kapteni fo Jesse Promridge ma o le ato i le tolu se fulu ana ta'alonga whaitaulia mo New Zealand. O le astona i nei o le whaatau nu uina ia ta'alonga ua moli mawina fo i le lolofia tolu tapua i ngā tonga e whailolo lātou langlangoina la lātou au le matemaa le ua tau nu ui le atu nuu.
Tala pauia ma le si ufonga le lamua mo le nei vaenga o le tai ao. Malo whaftai le tautua le si ufonga le lamua le o te anei le valu minu te lus fulu. Ia whatalo whatua i tātou paanga i runga le Facebook na ua whaleleia si vaenga na ia ala ua le ua toi solo le tātou Facebook na le YouTube le an sa amata ma le tai ao. Ia mai o i whalau na ngotu i tua i pa swimming pool. Sa. Ua foi le o te ili foi le ala maluru foi le mele te nofo. O le te lunga le mutu vai. O le afu. Ia e pe foringa mai o le ua to le mai el fa foi fa le ingol tato Facebook wa pe tele tato tu o le fi ya o ne ngalo tato YouTube ya va ai le subscribe le night ya ma o mi ne te mai fa mau na notification ngai ya e foi le e mana ya wa ai o mi tamal na ya na o tai mi ai o le tio ya wa to foi le fa dinga ya to ya ki lo Facebook ma lo YouTube o le o la tu tato le tio ya e ma lo tato tu E voi nisi o la malanga le yaso wa e oisi e o la to ainga e ta fao i le aso malo lo tai ao. Ia. Ia tau tua nāre saonga le mu. Ia o nisi taimia tātou o le toafa le ilunga tō tātou. Ia a la to poroka. Ia i voi la uala le whaasino mai ui ai. Ia i whamanatu whapena le yaso. Ia o le siaki le le ia me umaru ta avale. Pa uru ta avale po le le. Ia e whai siaki o nāru ele so maranga umi. Wa e si to inga pa uta vale na e ni te ila mai mama na ia mai ia auto inga pa fo e le te tau na mama o le vai ngai tau na ia ai pe wa e la pata ia tu langa le o le to fa le tu le lunga to tato ia o taimi le nei le maluru to le isa sa e fo ila to inga isa fo le to le isa e uli fa tas ela no pa wele solo a to male awala ta ia fa tete e dato tu lang fa sa ina wa stal fa no ale fo ina ta pisa to le mtanga le vaiaso ia no si ainga filipino fo le na la ve mai lo ia alu mal to i va le asina sa tu lang ta va tu se to fitu le mali to fitu ia o se tu lang le fa pa u ai o se ainga no fo le lo ia lo wa tu o le mafatia mai ana i ainga i okilan. Ia pe fōringa mai o lena o se fa lave tau le ainga ia le o le toi fōi mai. Ia sa o le ia. Ia lo fatu por kala me mo tato tunu mana tua tato fa so tonu valu di manu o fatas. E ile pese le la ta nisi o tau tua e fa la unoa. O tae au le fa mana tua i nei usila le aso le ai fa tawa i na fo i tu maanga maoni. Tau le matariki. Ya ai pe fun tato wa so fa pe ya so ya sa tato ma sa tato ai sa tato ya fa ma tu ina foi kale na tu ai ya tato ya so ya ma ne velo vili mai tato no wai o te lo fo e tai tala tu sale le ya tu manga tanta fanua ma tato samo e pe fo ringa va ai le tau ai fe tu ma le la ma le masi ai a o fo ina tau el to ina va mai telo o le fa po lo le masina le fa po lo le masina ya ai le fo ye upoto ina pe fa la u ato li o le masina ya na ya ato to li e wa te vai le li o vo le li o vo ya pi fo linga la po la se me ya ai fo i fai vo le tu no telo e tau to ina le li o na masina o le tau a sa mo tu wai le o te mana tu le vesi le fiele tu tau ino palolo ia e lo le to ina sa mo ma lo tu sa mo le te mi ta palolo e lo le masina ma le taimi ma le tau ma ti munga ma me o ma tu ai sa o le tau palolo ia e tai fa pena se foi tau le vai ia ma ori taimi nei i nei tu pula to was fa mana ta wa o lisi vai nga o le no sawa i nei ni si lo te i mana mana le le o le tau ino le lai ma tu alo e to ino o angin mai ne sa vil fa mai se vai tu pe o le lai le ai a le tu alo wa le wangi ma tu alo le tu le o fa pele ai so le se le to mai o tato tama tina ma tu le tau ino ia pe foringa fe so tai uma mene o le matangi o lunga le langi ma le mafetu ma masina ai tau ia fai vole o le foi o le sam
Ia mafuola ia mafuola au selenga o io fatto fuole o laule ya tatu tal no ia tatu fasolna la tas tatu pese pa vi fianga le tai au lus fu valu minuti o te ne valu si fonga de lo mua Fia nga motusia le alofa e ua ngatia talu ele mafutana taul petia talu ai tala tangata ai se awalai le a le povei lo ulu e watau vale ai nei fainga be ai u e ai fea be tau e ai manu be tau ini malale nei mafutanga ta umaya e setasi o ale uma e au fetu o le langi le nu popea Tani tau valea Usuene I pulu niu se aso Asale faivare sale masalo Te inu yai so se mea Aule fu aule alo faya niangi apea Tinga beona Ai o te tali apea Tinga beona, ai o te tari a pea. Tinga beona, ai o te tari a pea. O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai, e le tātou whaasirisilanga le o luma I le taio nei. O le whaasirisilanga tā ua mō le whaafowina whaia onga mukomiti whaafoio a onga amata Samoa. Whape whaia onga Samoa ia onga amata pahalangi li tūmalo ato Wellington. A fia mai su mai matala mai a ao ia tātou au wai whaatasi. I le awa onga whaafowina Professional Learning and Development.
o le awhaia le sui o le saasia mai au gilani, langoina e sui o le ofisa wa onga. O le autu o le whaasoa, whainga whaavae pitu sili o na lelei, mo ilo ilonga, ma le whaalelei atili o nanga moa o ngā mata, Quality Framework for Evaluation and Improvement in Center-Based Early Childhood Services. O le whaasoa le ngana Samoa manino ai, matau mo whai, e au ili le whaatinoina o le vaenga mua o whaailo i ausia. Outcome Indicators, e pei o na whaatulanga ina mai le ofisa o Ilolonga Education Review Office. Mō le silafia ai mai se foi o pine whaamau e ao o na whaitau ma whaamau mawina. O no whanga whaiei o le whakasale sfulu o Himo Street Polirua, Wellington, e whakasa Hall. Yo le aso e whaiei o le astona nei, lu sfulu limo yuni lua afe lua. O le taimi, afore iwa i le tae au le lua i le hawauli, e le eise to tongi. E maua fuar tau maftanga o le tae au ma le hawauli. Morisi whamtalanga whamole mole whafso tai le telefoni o le olua tasi. Tasi valu o, lima iwa ono tasi. E po le olua tasi, valu tasi fitu, ono tolu o. Tatou wheloa i le aso i le alofa maleanga le lei o le atua whaftai. Ia sainia e sui o le komiti whafoe al sasia Wellington. Whaftai lava. Pauno le tatou whasitilanga mo nei tai au, ia e whamalo atu whaftai atu le tunu. Ia, mafuta mai, man whafonga mai le nei tai au. Fou. O le asa malulu, o le asa tofi u tatou au lia. O le wa anga e atu fo i tatou tunu i whi au mga luenga, pe on whatalu whatu fo i le anga i atu i ngā luenga. Ia, ai mantua. Ia, laua o whengasoloa, ia tatou tunu i ngā luenga i le asol nei. Ia, ma le fia o le loto i le fo i whai ungol vai aso umi. Ia, wa o tai au, ia malolo. Ua le au le whainga luenga le asforili. Ia, e pei o le tausanga mua nei o le aso malolo le. Le asa te e fo i le au whai pisinisi. Ia, i tūlanga o le aso malolo wha popo le. Ia, e langa o talia e te tai pare mia malan whainga malo. Ia, le tūlanga o le. Ia, leo fia fo i tangata whanua, tangata maori. Ia, ono lato aso malolo. Bon. E le tūwhanga whainonga le sa tatu ia i le pō le aso lua le vasone. Whero i e lama le li maori leo teacher i Perenara. Ia, o whatulo i te iloa. E se lo fia pia e tau tala mene le ngana maori lungo TV. Atata. Ma ia sa oa whaku ia. Ia ngai o le tamu whaola ola lau tonga ngana. A wane i maua tulu tonga ngana. Ia e mana ia pia tau whaia ia e tau tala wha te rewa. Ia mana. Mani tuala le ta alo Perenara i le aua maori le All Blacks. Ia, o te le lopo le kapten i le aunga a whai o ia kapten. No i ngā whatala noa, i wa te reo a toa tau tala Perenara. Wala tatala noa. Pe o le ua matana whata a lava ia nei maori ma lato tu maanga o lato ngangana o lato whamanatunga whaleanga nuu pe fo ila le matariki i leo whamanatu. Ia i to tono nei atunu, ia au waitau ua tea. Sale anno iei. Ia whaftai ni tau fau leo tato wanga i mai whamanatu whata ua. Tu sai o le sau o le whaalanga ngana Peritania o mai futanga te Europa ma le ngana Peritania. O mai atu i titi a whaale tonu o le ngana Maori. O laki a le toe tau mwhai mai le lau whaamam. Le fo ua whao ngā ina mō tātou ngan Samoa le fo whaatau i New Zealand. Ia le lau pe o toe lui tau i fo i Maori. A o mai ne ngana Pasifika o mai no mela mua le ngana Maori o tātou o nei tātou tangata whanua. Ia, a o tāua. O mana e fo i lau lui tau. E te le fisili la i le sunga ia TJ Perenara po le aso na la ngona ina o le whiwhilia ia le autele al New Zealand. Ono whai ai paula tala whatu. Mana e lau tali na e tali ai le la ua melo ingoa. I will be back. O lan tala nana whai. O te fo ia tulo Blacks mai ia. Mana e lau tala nana whai mai ia. Mea nā leo nau o te fo ia. Ia o tele fisino tau fisilia pe asana vai le final le na whai ala loma nua. Ai no fo au mo toe mafo fape au fisili nei. Fape me nei Perenara. La na whai. Wai le no Perenara po la na whai. Le pisa o ia tangata lungo o Facebook. Il final le ia ai le oni fo ile ni mea
foi le umi na pisa ini O tato e fo ia tu langa ngana te reo. ia O le tai au nei le no mia ia i la tau ngā lulu e so soani whaia o ngai le te reo. Ia e ono o la to tutongi si iti e nungo le fitus fulu le valu super sene. ei No inga e mawhai o na terminei le luas fu toru ta la le fasene o la tutongi. Ai a o na pasia le fuafuanga le ei nei. E o atu tongi le vanga le ta i fasu tasi ta la toru su tasi sene le tu la. O le whātau waina la warga ngana Māori tono le tunu nei. Ia leu tala tato leina vili mai. O ani aso whaamanatu o Samoa tai pei o le matariki. O e si le fia. Ia tonu wanu lima nu o whātasi tato tala noa ni tai hau. Taua le toi whamanatu mai se i tātou toi whaara. Awa e isi au ngā tupulanga i nei lātou te leiloa so malolo i o tātou tunu. I Samoa. Wa tātou tunu teimi nei. I mele sa ilman Samoa. Malolo le mon Samoa foi le se vai ngo ia te foi mai ia tātou so malolo whamanatu. Ai so malolo foi e tau on whamanatu. E peila to ngā tau le ta manino nei o pe ole tau sanga fo maul ia e pe fo no e ani vai ngalo loto ni ngana maori e fa matala ile matariki ile la to le tu man la to ngunu o fa tau ne se tato vai la fo tai po ani la to tapena nga wai e la tapena ile tele o fa la po tonga maori fa manatu ne le pitonu Sa o le reia. O le atu mua whaamanatunga whaapea ma vaenga e whai so se vaenga la wori usila. Ia ma nei fui tatou oe ta whao ai mai vai mata i tū fo. Ia au te loa e le por kalamena o matamata ele vaso nei lungo le televise whaamatala me le vaenga le whainga o le hangia, le umu wela mao. le hangi O whaapea. O le umu lea mao li e tanu palpala pea umana. Ia o le umu o Samoa. Oe. I le ea se umu e tu samar tatou. Ia. Si taulan walau. Ia, mano se fua talo fa. Oi. Pise me fia le walau. Vili ma tatou leina tatou fa soa ile. Tatou mta upu leua. Na watu tatou tatanoa. I tolu walu lima. Lua o fa tasi. ai te li va ai o so tavala Ia lui tawalau. ia Ia, mano se fua talo fa. Talo fa lava. Talo fa. Ia, tau no mai au e Talo tina. fa tisfu. Talo fa tisfu. Ia, tele lau la au tau le lango nai oe. Tisfu? Sau no mai lau mau atu. Oh. Manuia tai au. Ia, ma lo lava whaftai. tai E ai se fuafuanga ole asomaro lo. Ai Paulo mea o ki mangakua. I le vai kaimi o le 1960-61. O makoko ngu mai ingo sila ai. E masangi la nga whai e ka ngaka le whaupunga le ma le kala le. A olo e le aso waleile. O aso kofi o aso kokongi. Whai lo pāti ai. Whai a kuale o le pāti mai le aso kofi aso waleile. Nga wale mawhai nga o whai ngā ruenga le kai o le aso waleile. Whai lo le whaupunga whapea. Oh, we'll have a Maori day off. Yeah. Yeah, we're going to have a Maori day off. Lea la waka ngu, lea wa whai le Maori day off ile aso waleile. O le ale lato whauinga ina o le ale lato whauinga ina o le tala le nā. Ia ngō ua le ma whainga o whai ngā ruenga. O wale ona nai le pō. Ai le ngā o kanga ka Samoa, e whapenga pui ma kanga ka Māori lava. O le la koua le kala. Every Friday, every week. e taui ngā la manatu tangata papa e whai ngona whape a pe whape ia pe fōringa e tau mai e pa e Māori mta Pasifika o whangaru e whai ungo mai ia mana ia leo whatau nuu le aso mano le mo nei tangata whanua Eyo e, a le la o whatau nuu. ia whaftai Māngai ake. Ia sa.
Malo. Ia, fa tai lava fa fonga mai. Ia, le. Ia, lo te atu. Ia, manguia le. Programa manguia fufuanga le aso. Ia, fa se voa. Se voa. Ia, fa se voa doia. Ali foi na le tu nga. Po va lo atu le. E sa no ngatina. E pi folinga foi se tala fa ata. Ia, lo ta bra. Ia, talo fa. Ma lo so fu mau malangi ma. Good morning. Ia, talo fa Rachel. Rachel. Ia, ole, e ia ngai upu Maori. O ke ranga, because ngā awa o mai e si o go lua ia upu wha Maori. Ia. Ile mela le ole, kusa ole mele a ka wila ko le mea ai. Ole kai. Ia. Ole upule ole kapai. Kapai means ile fa pekangia okay. Kapai. Oh ia. Sa. Kapai means good. Oh ia. Kai le so. Ia male upula le morena. Le a fo ie. Morena means ole fa good morning nga ole ai fo ile pa English. Ia o ta lo fa. Ia o ta lo fa ole Kiora. Ia male upula le ole angangu ufa Maori. Ole mele ole nati fatua. Kusa o si kamale makua. O ianga ke lidinga le afo ileanga ngu. Ise kaini fo ngalo ole fino. Kusara awaku ia mo mea fo ngai pe o mea Samoa. E waku ia si. Ia kusara kuku aku i fafo mai o le pa. Ia kangaka e waku e waku mea lofa. Wai le whakawinga e maoli ia mo mea o flowers. I le kaiminga. Pa wale mea ole mea lofa, ole keu kusi. Ia waku. E kukula i kua ole pa. O ngā saule o si kamale e koalua male nati fatua. Kusala o yalanga e sawi fafu. Mai le pa i lumala ole afoi. I luma ole pa. I kua mai ole pa, ia. O ngā waku whakasi ai la, ia. Kusai o kangakalanga i ngā kungale. Ia se a inga le o waku. I ngā kula i o kangakalai o malinati whatua. Whapea mai. Hare mai. O nā nai le alau wha Māori, Rachel. Rachel. Kusa ole maliu o si o kua luanga. Nā watu mana te utusi o le maliu ia o e wā lewa pena te utusi a watu. Nā watu ma ia o te utusi o le maliu. E ave o mai i le kangaka o le ainga. Ui, e le maua e oe. Sisters or brothers. Ui so. Claro, Enga ke wha maunga uma. Oi, sorry. Ia, maro, me sidi ale nae. Ia. Nae ai te manatua ia upole te reo maut. Taule le ia. Ale fo uma wa toi ma upu. Ia matufu. Ia, wale. Morena, va Taylor Rachel. Ia, morena means good morning. Ia, taule le. Ia, lo fte Ia, okay. Lo fatu. Se vua. Alo. Tato talnol matariki e foini a tato was famila tu fa pe Samoa i aso e mana foi lo vidi ma tonu vanu lima lo fatasi tato fa so al fon. Mana foi le aso fa popo ya semana lo tato kalena. Na ole o te va ia tu le e mana foi o wa so le pelan ta ultina mo. Foi mai a o na tuai na lo foi a o na le al foi ngalo e foi
o le aso malo o mau ya ia alu te atonu le pentano e mari fo le fo le liquor store le ona le le pule le wa o tau le ia tono fa sino o no fa mata o file ki o ta vale sta mai ta ina la tu ai o vale ona ia la tu fa tau mai le pia la malos ya di fo lo ia se il ki mata ma te fo ia te va na ya ma lo se fo ta lo fa Hai. Alofa. Malo le saifua. Ia. Malo le usu. Malo le ngalului. Malo fo. Ia, wa mel tau yau tau. Mangwe manga ya. Le o malo lu ke le foi. Le fo kau fiulu lo maninge yaso. Malo, ia. Si la ma fan fanau tau wa tau. Oto la Yo e. Tali le manuia Australia. La fa malo fo la tau la wa usu le malo lu. Ia le foi e usu. Mal ke usu foi. Fa malo aku foi a Rachel kalango mai mea sa o i ke kusinga sa ya o e tu foi malo si dia la e malo la ngalo malo so ta o te fuala o le te ya so le tu malo na ya nga foi ya nga fa ka wa yo la e ke kusil mali o re malo ai le kalango aku ma kun fa malo tu foi ma si dia la i foi fa longo aku nga ma foi fa ilonga ko le tioi nga foi vai aso yo nga ilo yo nga ilu mal nga luenga malo kele na nga ya ya ta won fa tais va nga le nei le so ni fa tu pengo sta tu li tio ni ni sila oi oi ya awa le alma fuanga la va ko ku penye pe ale ilo a ku me la manga o mi se su so ai na awa nga fa pe ma ke ilo ya se mangu o le pe ka o pe termina na le to fa lo ina ya lo le termina la mo ya le to la ngona le te ma lo amari na lo fa lo ngo kwa fu ya o e kalango mai ai ka ke le lo pe fa se ai o se ne le ke le fa ka tu fu e a nga la valku ma o le me manga ye ko la le ki o tu fu e masilia la e o le fa ai loa mai o le awala e fa ye fa ki o nga pe a fa pe e le ye polo kala me le kala se ngai o se sile o me manga ye ke le se ala leo awa fa ke o le me manga ye ke le nga ko o le si me manga ye ko le ki o le le o le si fonga sa la linya nga e fa ye mai le mo foi ya la ele con ya la cara foto fu skin ya la oi kom ta wa tona me ya o ma kalangoanga foi ma ananga nga fica fai mai ai e la foi ai kala fu ya la ia ku afa ku le ya ana vinga nga ku ngangi e maki ki va ku fa finge o ngola ku ngangi e ave tu pele te tongi e ave ku pele ku nge fa ma ku fo ku ngangi a o ka fa o la ula ku fa nga ula ku fa finge ya fo la wo mangala wo fa nga wo ku makupe sa fa ke ya la ku fo fa pe ngo fo lo fa le wole te me ngo fo ai wole le ya wa la tu Australia wole te su ni tala ni si la anga wa su e ya kasi manga ya kele tu fue masili la e fa malo kwa nga lu e va te fo ila fionga fa masanga e mo i fo ya olai e a kwa fa masanga I ko wan ya la usa ya wala ngi sia nga va nga lu nga ya malo ole te ma fo wa e tala no me fa pia tala fight na la I to stofu ya inga I fa te inga le yo e fa ya I la e u fa nga fo la to te to lo fa na ma lo ya wa fo la me ngi tu fo nga ka ko wola mai e sambo ma si di la e pe ya o nga yo ka ko fa ka ingo tina ma tu ye ko fa fingi e la wa ya nga ya ko alo fo ma ko fa nga ye e pe o nga e wa kwa e ai o
ia ai alu ka mala ko ka piriaki ia kui ava ia kui ava ngiu kingi ia la ku foi ai fa fanga ia si kingi la ka ku fanga ia la ku fanga ai se mau popo menga ese le misi ai o le olanga Samoa le fai mai ai nge ia ai se mau atu foi ai se mau popo o tina la iti o le au ainga o mari anga i oile fale mari ia wa tai mele ya o se le ni wa fa la tu fa putu na tu e to atu fa vole fa ngol tau zanga pe malanga mari Samoa ia wala si dia la e wa sa ngo foi mai ka wa kulang ade mau po ia o ke fai ai ingai ki ngala ai ki o mako wa inga au mai ko fanga wa sa wa ka mai ki malanga lua ka la mal fangu wa inga no mai ala ia le ole pili ala nga ka mai ki fanga wa mako wa inga la mai fa ku ole lua ka la mal fangu wa inga no mai ala ia malo ni fa mana tunga tua ia Samoa ia so yo e mana tua i lo ko vai tai mi wa ngalo atu ni tato le au atu pulanga le mato ia mangkua o e tu fue o le kako wa kungu i Samoa o ngai me wa so fa manga ku pe wa kako adopt sa kunya kungu o wa se ala va fainya so fa manga ko Samoa e fa ko a maua so fa manga ko Samoa ingi me nga ku kupu ai Samoa ia e pe la fa ka inga nga fa longo fu ka we si dia la e le me le o le mang Samoa se ilonga ia ingi me ku kupu maka wa ya Samoa ko a faila ko wa so fa manga ai pe onga o so fa manga ku e ka we ia ku i fafo onga so solo aku le Samoa fa manga ku la ko ia pe ia me masangi ai kele a so fa manga ku Samoa fa vai mai ka ku nga fa loku ia le ia ma le as fa manga ku ka maiki le loko ka maiki ia le mako waso nga ia on ku aku le ko waso tina ia pe waso nga ia nga ka o mai fo nga ia ku ele ka wa kele le fa manga ku ngol ka usanga fo sia so malolo e mo i pe nga o le po lava ia ai pe o le kilisi masia male aso mali pe waso ka wa nga le lalo langi ia fa kai inga ia se alama ia inga so fa manga ku fa pikor ke dai se vanga le fu ia o me nga malo ai ai se vanga o ko si la fiengi si aso ki lo foi la ile so fa manga ku le ma o li le la ka usa o mai nga ya o ko ia ele le ke le mo ma o li ma o me foi le tu fu me si la e ku e se le culture ma o li le la rolangi ile ale tu ole e ku ese onga mau popo yo e unity le kantra maoli united le manku foi o ka ko nga tu fu e ua suia fainga yo le fa ke inga ngo ka ola mai ya ka ika ole ava e fai lungo fala mango fo le lalo ia wa ai fu la o ia wa kapala la wi pula ke ngo fo mai ngo fo wala u mal me fa ile ava ile kele le sa wo suinga fo ia pe wale mamalu ai le ngo fo ku ila lor ka ngo mal ava marka po ngo fo mai ngo la ia yengi si ongu to vai te mi le fabla tungo tatu sa anga fo le fa Samoa sa isi te mina e o e tau pou o ia sa watu songa e miti fau yo luma e tau fai te tū lon pātua i lo vai te tu fue masi dia la e kau kala i le ava mal fa alo alo le ngā fu i whainga fau o se whainga kulo alo ungu kumale afi o se whainga wa mangongi le anga kele le ngana male anga nu fa Samoa e le ma whai lava e se kenge o ngā whaingi mea ngi la kua inga wha pia kukua fa o i foi la lo so ku ya o i long kuangange ia ele mai ka kau fo ia manga ia fo le ku i mai o ko le ngame ele se anga ngu fa Samoa le ngame mon o le fa o i la lo se si va ila ia ile i mai ka wa ku fo ile se singa ka ku pal mi inga manga ia ke le longa le fa
Whainga o nganga i o inga mare koe a ki mai ai o ngai kanga sa whainga nganga i o inga lele leinga. Wa ula ko e whao mai aso i o kau poutu fue. Ia. E whao mai lo se kama i o uluma whapeo ke kua inunga. O whaato o siva whaasanga lo sifo. Ia. Nga whao ai ale anga i sa sae ala ke siva sifo. Wa siva ta milo. Ia siva ka milo. Ia o aso fo ia tu fue aiuli. Ua e sila si dia la e ka ko aiuli nge ia kungu. E mafua o nga siva u aiuli nge ia kungu. O nga fo ila ele ingi malae fai ia ka ko fa fianga. Wa o lesi fo mea nga siva u aiuli o spaces o fa fianga. Ele ingi fa fianga ke le Samoa nge ia kungu e fai ai fafo. E fai ai ko kongo fale. Ia ele ma fai fo onga so onga mangkua o e au fo ko ang loku e fai se fa fianga i se ho. E popole nge ka ese mea le mawal pont lenga kong. Ai o ka ko i Samoa. Amo kua le pola ko o fo ka le ka nga au la mai fai e. Fai si pola. Ia e sta ke nga fai si pola. E scaling a fai fa fianga i Samoa. Onga e whekau I mawangoa makulanga o bāpā mamau e whai e whawhiawhianga. Ai te loa maari I le tūlanga lewa e saunoa mai. E tūlanga sivau. E te loa uia, vai foi a whai ni siva I tono hōr. Siva tau pou ia o e te tūa nei lunga le mele te no foi e aiuri mai ai. Le se mea e sau ai foi. Ai pi wa e ta ual vaenga leo le tapo. Tapo le wolo le fale a e lunga le po fa pena ya e mane lo fa natu mo tatu tai mo usau tat po klame ma lo lava ya fa dai la ma le tua se fue keep it up nga awar ko ai kala funga ke alo fa Rio le somari ya o to na to te no manuia stati mane la vai foi stato così ya mane vi viago taia o mane tato fa so to fa wow e per mo tato tel fo ya si fo no lo mo Samoa ila
fia lava te whātalo whātu i le whaafonga male mai moa le tātou tunu nei fo i wha o poponga o tātou talafou mai Samoa o si mai il whaafonga. E ono o atu le whaamase nonga le mata o po le tuai on tutongi suita mai ta i al vang wha upu whai le JPP. E pe ona wha alia e lana whailau tusi le whionga leala le pule le rimoni ayafi. E na ua wha tala noma le au tusi tala le vai aso nei. E tali tonu le whailau tusi le tuangai. Wa iei se fete na inga le vau le kāpeneta. Ma le wha alinga na sauno ai le whionga le whongfitalai le mota. E le wha tautongo suita mai ta e tō tolu le pā le mene. Na ia wha amani noi le aso nā alo i ai. Le veo le whionga wha anga se li e lofa tu au. Ma sui o le pā le mene. E na ua mai a le whainga pālo te tele le atu no. Peitai, ua mai a wha amani no le whionga le minista o tupe. Le whionga mulipola ana Rosa Mulio. E leo se isi la vanganga ua wha atua e o na maua te tongu i lantou e tu tolu. Ai o le toi tui nā tua i le ofisa le loia sili, ma pe a whai ai manino tūlanga uma, e leo se whaafita auli, le toi te tongi uma mai o teimi na a mata mai ai, pe a whamao nia. O te tongi o whaipule o lo i le pāle mene, i le tāna whaatatau au tu o le tupe luafe lua se fulmali tolu, o le whionga le tamaita i pāle mia e se lauiva se fulmali valu afe tā lai le tausanga. Sui pāle mia e se lau lima se fumale valu afe tā la il tūsanga. Sui minista e tasi le miliona ono se fulmale iwa afe iwa se lau iwa se fulmale lua tā la. E vai lea leo whae o minista. O le fiongo le whongwhetalai e se lau wha se fulmale tolu afe tā la il tūsanga. Sui whongo whetalai e se lau male ono afe tā la il tūsanga. O le teitai o le tuangai e se lau se furuafe tā la le tūsanga wha o popo maona alauni. A o isi sui whaipule umol pāle mene. E vai i le 2 miliona lua se lau se furumale tōru wafe tā la i le tausanga. O le tualalo le fiongo le minista lango le mtanga luenga o ngā luenga te tele, whela ua inga mātina e te tele le malo, le fionga niu awa eti malolo. Wa ia momoli e tuesa na fautuanga e fautua i naile pa i o Samoa wao. Ona ole ngangana wa whaonga ina malafo e tau whaaleanga ina i isi tangata. Ai maise la waita i tai o le atu no. O le fina ngalo wha lio le fionga niu awa. E le te tau ona tuu whaua tangata o lo lantou la fōpe nei opu tau wha amatau. Ma leo ngonga e whaaleanga ina i le tamali i anga wa ainga. Nuu i tu malo e maise o tai o le atu no. O le saunoanga manino le fionga le minista lango. Ona o loo vaia fo il whilau toa i le pāle mene. A o le upu māsania le atu nuu. E a fua mai maunga le manui o nuu. Mai o lona winga e te tau ana amata mea ta itai o Samoa. Ina ia tau sia le file mu, tau sia le mamalu, tau sia le aloa ia ma le mapo le ngangana. E pei ona a puti mai e tu a walango mau mai tia saa. Vai loe le fionga niu avalo na wha ano no tele, i la fongo lo ia wa ai nisi lunga upenga ta wha ilangi, e wha lea ngai ta mali anga le fionga le tamaitai pāle mia, wha pia foi le taitai o le tuangai, le fionga tu le epa lupe soli aisa i le malie le ngoi, mai tangata lango o i tu e lua. E wha pia na foi le fautuanga le fionga niu avai lona i tu malo, vai singano numero mua, se i toi sila te toa le atunu e meise foi le pūlenga ma malua li ma whai pule. Ia i lantou o loo whaia ia la fonga, a wā o lona popolenga i ia winga, e ono le peti ai le file mu ma le lumanai manui o whanau le lovao o Samoa, moa tai au. Wa toi whaalea ngā ina le tamaita i ofisa sili, o le ofisa le pule whaatonu, le fionga le matua ngisa Bruxelles, le whaasile silanga na whaasala lo wina mua, e le sui ofisa sili le pūlenga. Na lapta i aini company telefoni se lua le antanoo, le company le Blue Wave ma le Samoa, e le letu inatu leo la talo le tupe, wa mai a ona sue na mai ese sue tusi. Whaadia le matua, e nante le iloa, mai nante le whaatanga ina fo i le whaasila silanga, ona sa lato e sema le fionga le milistai fontanga e tunui. Fafo. Sau no le matua, o le la asanga muli le te tau o no o atu iai, pe a whai ai leu sta ia,
Ai o loo iai isi awala e te tau o na uia mua. Na ia whaali foi, o le polo inga, e le o ui e se foi, mai ta iala o le official pule whatonu. E whaafio anga i te tono le tūmalo nganga e maunga numero mua, na awa i atua lanto au whai whaatu anga male au whai whaiva male au whaila fumanu, e whaali fua o lanto fo i ati na e le whaalinga le tūmalo, sa whaatau teia le whaai unga le vaiaso mawai i le malai o le a onga tūlanga lua samalai ulu. O le aunga le wha moe moe o lea whaalinga, ina ia toi fo i lea tunu e atia e whaatu anga, wha pia fo i le ngā te whale malau whanua. E le saunoanga le whionga le minister o whaatu anga mwhai ngā whaiva i ala uli le utepola te wa Fosi Schmidt, sa ia wha manino i lea nganga a tō lea o tau mawhainga a le malo. Wha lia le whionga le minister, o le 5 fumaltasi wha alinga i te tono i tu malo te itasi, e wha ingo i na le ulua i se lengo wha atu anga, wha pia fo i le vaianga le au whai whaiva ma lau whanua i te tono a Samoa. O le tausanga fōlea ua wha ai loa le whionga le minister o le a wha atu langa i nisi o Porkalame, o le ale ngata i na maua le tūlanga le taumafa, a ia maua le tama o inga e ale i oloe awina atu i atunu i whafo. I lea wha moe moe e le ngata le mol mawina o fua wha atu anga, a e wha pia fo i la fumanu, ma oa mai le ngā te whale o le tūmalo. Sa awa iei whai whātu anga ma le au whai la fumanu e meise o le au whai whaiva mai pata mea, sa le aula, maunga whapea fo i masamalai ulu. Na tu inatu le malo nisi o mea whai ngā ruenga e wha au ngā mo le au whai whātu anga, whapea fo i le au whai whaiva ma le au whai la fumanu le tūmalo, e sanga fiso swani lea e le wha le leia atili o a lato wati nai. O tala fo le nei fo i aso manuia le tātou utinu, whasoi fo ia. Toi whaatalo whātua le whapoponga o talafoma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Ua tā ua le whaala putuputonga tau si soifua ni usila, o i se tūlanga ma tau tia le itu mo le tau singa o tangata mātutua, i le ayu ni ta iala mau mau tutu, mo le saunga le mu o au whai ngā luenga, i le tau sanga i lua whelua sifulu, e le vao le lua selau ma le tolu selau, ni whaasilisilanga i lalo le vaenga tolu tasi, sa tu ina atu i le matanga luenga o le soifua malolo ina i whailo atu iai, le tūlanga la matia o le soifua malolo ina ma le saunga le mu, o ngase ona ole le lava o au whai ngā luenga, e valu selau whaasful tasi whaalinga na tu ina atu, e le tau sanga i lua whelua tasi, e le vao Januari ma aperila o le tau sanga nei, e valu selau whaasful tasi whaalinga sa tu ina atu. Natalie si mol whaala putuputonga tau si soifua New Zealand, boi se tūlanga whaale tonu le itu mo le tau singa o tangata mātutua, e se fululua nga i le sifuluono i tūla e ngā lulua i tau si soifua i ala tau sifi te tasi. E au noa masipili o te tauna malolo ai, na ia tā ua, talo ai nei sa whai ngā luenga ai, e ta iwa sifulutolu, ma le awhai tūla, le umia ngā lua i le vai aso, ma ua mole mawina lava le whaatiteleina o lea whaafita auli. Ua whaafitai le whaala putuputonga le tala Pasifika le tamaita e Minister Dr. Aisha Verol, malana vaenga whaapea whaala putuputonga Pasifika, ma tangata umasa ngā lulu e whilinga ina ia mawhaiona tau nuul to la fono, peo na iele fola sanga to la fono tau whaafio le Smoke Free Bill, i le palemene le asoana nafi, na whaalia le whaatonu silo le tala Pasifika, le ala i le pule Edward Cowley, le tūlanga whaafifia ina o la lato whaala putuputonga, le olo o whai mafonga le Pasifika e whaatitau le ula tapa ai tutono au te aroa, o na ua mawhaiona fola sia le apili le malo, ina ia whaasau ina i soifua, o se fiafianga fo i le maua le avanoa, mo whaala putuputonga e whai iso lato sao, i le tūla fono tau whaofi, na fola le whaala putuputonga e whaapia sa wha mauti noa, e la ngona leo Pasifika mo lato manatu, ma awhea i se whai ngā whilwhilinga, au wha ngā solo le whaatalanoanga o le Smoke Free Action Plan. Lea na tatala ina ia te se mal tau sanga talwai, o le wha moe moe o lo ofia au sia ina ia o atu le tau sanga lua whelua 5, wa le to iei se ula ula tapaa, i to tonu ni usila.
O le ulua i tauwhinga tu mua le Health New Zealand, po o soifua maloloina ni usila, pe ona filifili ai Dr. Nick Chamberlain, e vea mwhaatonu sili fau le au nanga fau le soifua maloloina lautele, a matatu le Samoa mua i ulai. Sa avea Dr. Chamberlain, ma pule sili o le pule nga whaafalma i a Northland. Talu mai le tausanga i lua afis fultasi, o le aia au mai a whaatasi vaenga sifulma le lua, o lo iai ale soifua maloloina lautele le public health. Le la mo le whaalau ilo anga le soifua maloloina, ma isi vaenga ese sai lalo le mtanga luenga le soifua maloloina, e au fiei wha ata, tui pui ma au nanga mo le tali atu le COVID-19 i se vaenga po se ti me tasi whaale atu no. Na ta wale pule silo le Health New Zealand fe pulea e machi apa lona fia ono Dr. Chamberlain o se tangata ua matua lava lona tomai mo le tofinga ua filifilia iai. O le reporti fa altau sanga le Cure Kids, le State of Child Health Report. Lea sa fa alauloina i lea soana nafi na fa amauni ai le tutupo fa ama i mtoa taunga ta ma tele tupe fa aluina ai. I tonga fitinga i tutono lea tunuu, ai oni fa ama i mawhai ona tau fia pe puipuia. Ma e mawhai ni usilona puipuia whana witi, mai nei wha amai pe ale leini polisi. O le whaale tono ma le mativo le soifuanga, o le ala le mamai eita maiti mai o le whale mai, ona o whaafita au le a afiaila lato manava, o whaamai e a afiai nifo, o pa o le tino, o le fiva rumatika, ngase o le fatu e maafuano le fiva rumatika e peona saunopolo o fesa ni giturina, o le so upol soifua maloloina mo le Child Poverty Action Group, wa maua le ripoti, e o mai le taimina loka ile atunu ile lua afe lua sfulu, ona o le COVID-19. O si itia le numero o tamaiti e tau fia i fale mai, ona o mai a fiela lato manava, fa opopoina ma le maisela, mai lata ile tasi o vai tolu o tamaiti uma ili tau sangavalo, e iei fa maoninga o a fianga ile pala o nifo, fa tasi ai male si itia o le fai numero o tamaiti e tau fia i fale mai, ona o le onga o le pala o lato nifo, ai lata ile whapasene o tamaiti e ave i fale mai, o mai o ngaonga e a afiai pa o lato tino na tawe Dr. Turner. E mo miele ave le whaamu mui tamaiti Maori in Pasifika o na olo opito silo na mafatia i nei whaafita auli. E te tau na sili atuni sila asanga e whaia i polisi al malo ina ia ave si aile o langa mativa o lo olai nisi o whanau o le leanga o fale ma le le pale ni o tau mafa. E te tau le malo na whaalelea ni tau no unga mo tangata whenua o tangata yemana o nga whaapitoa o ali imatamaita i o i tu ainga tutusa. Whaapea matangata e maua la lalo tupe maua e awhiai i lātou o e waleini mea e nono whai o tangata umaiolo o matoa pito sile o nā whaina. Ma maua lungal tūlanga solia o a lātou wai a te tau e pēna sauno ai Paul Hunt. Le komesina mo ai a te tau o tangata soifua. O se saunonga e tali e toa i se ripoti le vaenga mo ai a te tau le ua whaali ai. I tu ai ngā tangata o lo pito silo na whianga i matulanga sawa ina o a lātou wai a te tau. O lo solia ia te tau o i tu ai ngā tangata ese ai o tangata Māori e pito silo na mafatia o no tūlanga a fia o lātou ai a te tau e au fia ia o onga o ai a te tau e mawele tau singa mo le soifua maloloina mai sili fo i ona la matia i le taloka e le mautino e ni solto la fono na whaalia le komisina mo avano tutusa i ngā luenga saunoa mali i Dr. Karanina Sumeo o le whainumera peo na whaailoa ina le ripoti o se tūlanga whaale tonu tele ma o loo atangia mai le tele o le ese senga mali le tutusa o tutongi e fua ilunga o itu ai ngā tangata no ese o itu pata itasi mai e mana o ngā whaapitoa ma oni itu e au i whalwhai ngā luenga o na wawhiwhaia ia i se whaatatau na sauno fo i Dr. Sumeo. E mo mia le malo ma whalawhai ngā luenga o na whaia ni ngā yoinga titele e whaalele e le saunga le mo ma le le whaailonga tangata i whalawhai ngā luenga ina ia ma whaia na whaalele e le tūlanga i te tau na ausia. Mole ai a te tau o so se tangata e whai ngā luenga ai na sauno le komisina mo mta au tau i tu ai ngau tangata anu ese meng fun o ta uele ripoti le tutu saulo o wha wau pea i tutono oa onga. E te lele avanoa e toi alia e aise isi swinga fau po o se vaenga fau o le COVID. E ni nai vai aso po masi nolo mana e peo na whaalia le mtanga luenga o le soifua maloloina o le a whaonga ina le malo. Se fuafuanga whaataatia fau o lo o iaini o na tāpenanga ese se lima e whaatalitali ai mo nisi vaenga fau po o new variants o le whaamai. Maana sauno le minsta mo le tali atu le COVID-19 Dr. Aisha Verrill o ni tutu unga mamawhal soifua maloloina lautele e pei o le lokanga o le atunuu
po le tapuninga o tua oi whaavao malo. O se tali muli lava lea e whaatino, pe awhai e yeini swinga fo o le vairusi sili ato na onga na ilo le Omicron ma isi swinga o le COVID-19 fulwiva. Na whaalia le whaaton sili o le soifua maloloina, Dr. Ashley Bloomfield, e ele tala ua masani ai, ta pena mo le taimi pito sili o na leanga, ma ia wha moe mo se taunu unga pito sili o na lelei. Ma o le tūlanga leo lo o lātou ngā luluene iai, o ne tūlanga o ngaonga i ono o iai. O le whiangaile o New Zealand mani swinga fo o le vairusi, e pito sili atu o na pepesi, ma le mawhai o na tatali e le tūlanga ua ele pui ngo le atunu o, mai le tui pui. Ele o toi mamau se temi o na maua leo le avanua mo le tui whaapopolo na lua mo le COVID-19 fulwiva, o le booster, peitai, e mona o tangata o le opito silo na iei tūlanga la mati o le soifua maloloina, o le asolulun pasia i el palemene, se suinga o le tūla fono, e mawhaiona whaia le tuilo na whao le vaila a wale whaisa, e au noma se tala vai. Ele i wha mai aina o na wha atulanga au ili ilinga mo ilatou e anga wa mo le tuilo na wha, ai ua whautua ina, e te tau na vanua mo ilatou ilunga atol ta iono lima tau sanga le mātutua, o Maori Pasifika ilunga atol ta lima sifuri tau sanga, o tangata mātutua o lo tau sia ino fuanga masani, o tangata yeimana onga wha apitoa, ai mai so ilatou e onga ni sia fianga le soifua maloloina, na sauno polo fesa ni ki Turner, le whaatanu silin no whanga autu i whautuanga mo tui pui. O le tuilo na wha, o lo wha autu mo tangata e le ile tali atu o lātou tino i le tuilo na tolu. Mai ono wha i titia fo i le tūlanga pui a mai le wha mai. I wha maumau le United States of America na wha ali ai. O i lātou e lunga atolu ta ilima sifultau sanga le mātutua. O leo ngā o tu e lua mua whaatasi ma le posta. Sa pa u mai le iwa tolu pasene, i le valu wha pasene na uatua na imasi na ono. Ai 50% na pa u i le tūlanga pui o tangata vai le immune system. Po o le malo se tali atua i wha mai e oso wha e na le tino. I lalo tu unga i o fofua ina le malo. E o atu le valu se lau 50 afe tangata mwhaiona anga wa i le tui wha apopo, po o le posta lo na lua. I atunu i fafo, e o atu le hawhela wha inga o tangata ua li potia, e whaapea ua maliliu se mafu e malosi sa lulu i leitu i sa sae o Afghanistana. I le po ana po, na matua solo i lalo nisi o whalepiliki, ma le tusa ma le hawhelima se la o isi tangata na li potia, na manunua ma ua li potia foi, e ono whaapopo ina le whainumera o tangata maliliu, e ono te simaltasil malo se al mafue. Ma o selu i tau tele mo le whainga malo le Taliban i Afghanistana, le ana o lātou toi whaoa ina le whainga malo, i le lata i le se fulu masina o tuanai, ina ua e se fita le United States ma le NATO. E le masani ele wa ai o le taita i awao le Taliban, Haibatullah Akhundzada ini whainga whaalawa i tele. Aina ia talo sanga mai o i le lanlangim whaala patopatonga, ina ia fsausani tangata Afghanistana wa fiailea whaalavlave whaalnatu raongaonga. Samo le mawina le eli i lima e tangata o solonga o fale, esa ili, po iaini so soifua pia na ta weni se ripoti. Ele o manino po ave iai ni masini mamawhai whetau ima ia ngā luenga. O se taimi mulimuli na fiai Afghanistan e se mafu i malosi o le lua afe ma le lua. E taalonga, wa mai ona filifilia le aula kapili kia New Zealand mo le taalonga ma le matema atonga i le Mount Smart Stadium i le asotona. E whaapea fo i le awa tamaita i le Kiwi Ferns o Dylan Brown ma Marata Niukore o Parramatta whaapea i ma Ronaldo Mulitalo le Cronulla ma Moses Leota o Penrith o le taimi muamole o le ata alo i taalonga whaitaulia mo New Zealand o isi o filifilia le whaia onga Michael Maguire e au fia Joseph Manuel Fulbeki whaapea ma Isaiah Papali i o Parramatta o filifilia le kapteni fo Jesse Promridge ma o le a ato i le tolu se fulu ana taalonga whaitaulia mo New Zealand. O le astona i nei o le whaatau nu ina ia taalonga ua mole mawina fo i le lolofi atol tapua i ngā tonga e whailolo lātou langlango ina la lātou au le matemaa le ua tau nu i le atu nuu. Tala fawia ma le si ufonga le lamua mo le nei vaenga o le tai au.
Salumana ielele ua mapuai no ocho yasi mai ai awa fai si umi o tacho vala vala whatever for it to sanga ba fatai tele ile nei lao lao wa fa ava no aina ilata feilo inga malangona ai ole mafana fana esa olava e fa ava baudava inga beata so mafuta fa atasi via ile tama o ile langi leisura elomani esu elona fa amalama mato e baba ilona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ale o na ole ngana Tanga ia fa au mafusia itacho ile fela fali ala una telena itacho tutu fatasi lo uva ole aliliu ai ua o iloa ua ola ipuniu Tala es lo pepe y foama alle sili ese olu pesava ese a ua fui fatasi langona na ole nei pese wa to tu pe pala fa fatai ai leli Tanga e fola ulo meisa masisi anelona la oh yeah leisura elomani esu elona fa amalama mato e baba ilona fa asino manga Mana tua pule, ale mana tua fala o na ole ngana. Lo na ta inga ia so ole fau, le mafutanga ia fau. Mafusia itacho ile fela fandi, ala na telena. Tutu fatasi to my shehua ia tatu la fanua le la fa e fushia o ita ua la Mana tua pule, ale mana tua fala o na ole ngana. Lo na ta inga ia so ole
whāpau. Mafusia I tātou I le telefoni, ala una telena. Te tātou tutu fatasi. O le whawhoma le tautua te whonga le mo le teimi o le tae au sunga chewi tapu mana ia ma le whawhiwhianga le nai whawhau a inga. Ia, le, rua si furuana minu te utea leiva, mana ia le vaenga lena e whaalia, ua le la tato walo atu ia sumano lo tae au, ia e mata e wha ungo le ia so asu le asumano lo, rua atu na nei tae au astona ia sa. O tala whea foi le sauno mai le tina lena, whaasoa mai le, pise bea foi le whaula, pestulanga whaula ula foi le a olo ni tau ma whaawa le whai ungo le vai, aso mo tingo ale, aso mo fua ua le whengalua. Ia ono tulang. Ia o peo mana ia lo whai tau atu le tala le, sau le, foi le tala le peo sota inga, o se awa onga tāua foi. Ia o peo ua ave se wha malo, foi le whamsinonga, ale whamsino i le tangata leona le porostoa, le tangata leona le whalipia, le whaleama. Ona ua mawhai le pule o le whaleava lea ona ia tau fia mai te mai tai lea mai le whaonga ino le tāwale, o vale ona. Ona winga le nā watu te mai tai le whatau mai se ava marosi. Awa mai tau wina lava le pule po le whatau o loa le tūlanga o le. Ia le lana sauna e o so tōna tāwale e la tōna le se e selki. Ma tua whau tau i ngā vaenga whapea ngai ngoinga i e tele ta whai tete i. Awa alu tangata lea le tamai, ai mese mo tamai te tūpao. Tina, ma tamai tai. Au whapea ua tam whai, hoi le whamarosi, au tūranga whapena, whai tete, ia pe fōringa mai. O le ua sao le lei lava le ngai ngoinga nei whai. Le la ua ave le whamaro le, al whamasinonga. Ia i le, ua le mai tau atu, wha a whai to e tū, o le mai tai le whamasinonga, wha ali mai le na ave. La tāwale ona. Ia le la ua to e, ia ma ua foi lele ua puipuia mai ai le ono tupo se wha lave i luma atu. Pe ana aru le ona. No, ko fa pene ot. Tu lo wal. Ya se mane foi le vaina talsia ai maua uma i la to o le e faia ia fale avai. Ya mata to foi foi o le tu fa fol fale. O le fale o lo pe mai tau atu matua e se sa vale tangata le la. Fa na e fatal no ma fai. A mai lau ki te. Ono a fie so i fu. O te no ia sa o le ia o ngalo fai fa tasi uma tato. Ia mele o lo vai tangata ona, fai se foto, fai se tala, pe ave ta vale pe se iki pe. Wa fia a ingola fa longo mai le o matu no i mata. I lo lato tangata na fia le ona ono se ave ta vale ona, po se ave ta vale lai over for la fasai. Moni. Ai le se anga sala tangata le a wa fai no la ona o tangata le na fai le ngai. Sa o le ma le tele na foi o ngai. Ole se fautuanga malo si fo ile vatulta o foi por kala milnita. Wa ole foi la alo atu ia ila to fi la malo si porne le stofi. Ta ia se foi ile ale alo atu malestona. Le fai tete ai mai se foi ole tato te i do maluru. O wai moni lelo fo matalanga tulanga le. Ole fa no o a inga. Ile a fio so la to tangata. Yes. Ala ele o ale o afia tangata le na tu na o le tangata o na tu po ya mai wa le la vai e mai tawina e fo ina inisi vai ngata te mafuta i tate vai a pe telefone at foto e vai ngata pi e ono lo vai ne fa fonga le tu le semta al semta fa e pi fia ave ta vale pe ona pa ton fia ai at fa tu la fa mai o tala la le fa tu fa sole e pe a tu tava e fa mai tala e fa longo mai wa alu mal fulu mo tu tau sanga o fai al mele le la vesta ya ta uta e tu mai to nga fam talanga na ele tala fia ngai mo ele o pola tu e poto al tau tai ai le se poto tau tai mele la nga le fa nga tau le fa suava ya e foi le nga foi tu e foi le so foi se la pta inga mona to le foi vai nga le o alo atu ya tango lo le ava savadi ya ai o le tango le ta vale pe a fasua va pe tango ye le ya po se malo for le live no tu lo le ava tu ta o filo le tato ve vesine le suinga le o ye le tong ta so fo
au tasila le vaenga tau ona fa aititia o le ava maros ia au le si vaenga le foi lau tato fa ngolongo tu telefon sa vali ni ta au pe o le pili na avel palmin il tu langa le il fa marosia lava mal fa tau ina le fa aititia o le ulo tapa tau ma fa tapa ia wa pe o le o te mana tua tasile manu lau ti sa fina we ale to me tai maoli fo le fai pole maoli le wa fa ma o tariana turia pe ya ola na pili le na o mai tonu ina ia o atu le lua afe lua lima o matua tafi alta pa mana wele lo nusil tele la to le watu ulta pa se tala fia tele le tala na mana la ula to lo le ngata so soni lo na to so fu ma lo ina ia to fa sao ia la to tupe ia o se fa na tu ta o tele na ia ma tu ala ma lo la ta to wanga ia alo ese mai lava malos alo ese mai lo tango de ta vale ala ye tu langa va pe ia ngale tele ai le upa ma ia wo moria o e profet fia ia au tango ta vale pe ona o le malulu yo nai vai tau fo ia nga fo i a fai wale yo le fo wa to e fio i vale ia fai fo o le la fai malolo nga tu si pitonu o New Zealand fa ngale vale le fe e o ia o le o ta vale wa ia lava le o fai fo si fai nga o fe o ingo no tu langa tau mal ya e pe na ale olna ya o se aso malo lo e mafuta i male ti na male fa na tono le fale male ainga tal noa ma vai ni nai vai na nai la ngalu ngala ite fa tonu wa ya lai uma le le aso malo lo ya to vela mai tonu fa nuri manu o fa tasi pe fa sol ta to fa sol ta aso malo lo le ma audio le matrik o ani sta to waso fa pe ya so ya e manatua sa ile o fa mena tua vole le ai tatu waso fa pe so ta yele langi male la ulele male sami male tupo wai e stasio o tama tua sa fa metala mai ma u matasi ilisias me o so ia a fa pe o le fenga me e sopo atu le isi no ia fa fi au ma fa la ngai o no fa tasi ile ai se fenga me vo ile fa ia o le tala mana ia lava mtala le to ina ia mau. Tu se ina le ile me ta o le fetu fa mau malanga. Fetu fa mau malanga? Ai. E fa tali o le fetu wao, na fa ile tonu o le fetu wao, so le fetu wao la to fe lo anu lo. Ai o le nu la fa tali lu o le fa vea. O mau ona o le fetu le fa pe ala to le fetu wao. Ta to la ma lo so fua. Morena la sunga ni. Morena. Ya, se fo manu ya. Alo, o mertao. Maluia de ya kiladi. Bena ni. Ei. La leta. Mi si la wa, ta fi si la po sa ti ayu to. Ti munga le na. Mole va tu sa do nga la sunga lia wa. O le fo ye tau ke atu manu o loto la tu ye ya po sa ta tu ni ya ai de ya la ngo ta alo ta maluso ya malo fo ta po o ta lo fa tu ai wa na le awale lo mo le ta alo e tu sal malo mo fe ina mo ya ai ma tu fa fe ta te lo fa langa o le va na tau langi le champagne le lan mona ya le mo mo ni va to so mo la mo le sia si da ya mo ya si no ya sa wa ya ya ko no fo ya kilan ya sama ya lo mo kire si kilo mo la sol ni ya o fulo o sama ya claro ya sa ola ya le sama de ma tu ta ya ta sai mo la no ni paol ta o pole ya ta no ya ya de tela fa so awale patai mo sa upul ka ya kasi le va en sa kise na idea funga le ya ya kilo me tele me ki tu ta to ni wa le o jaise to fa funga le me ham na kina mo me mo a fri fa ta koma kina le tas fa na wo so pe dan me sa ta tu le te ta koma kina le te mina amanu ni ai le tama ai ngai taimin man ole pina winna ole tu to sa solta ni kasi na aso sa ta wa ona
na fa ave se fa mua Samoa ile ia fa mana kina le sa ilinga malo sama ola kini e Samoa i malae ma masalo la to le ala ono sa ilinga ole tot ole man malo ma le sa tonga le uta to ai ni le vai time i se io ta sina va en al sa wa sa tai do wala ngona patala bo ya ti se i pio ya nga ia i se ngom sa up le si va en ta ta tu fa na kina ya tai ni fa mai ya to tele nei tanga na a fa ina sui fono fa mai ina ia te la langa no tanga ta ma fa ta ia ti le tuai le se ta to fu ta te ge mo ia covid do sa e le tu sa mal te ni na o so fa mai ta to tu uma ai tau se lau ia soi fua o mai mau. Ia ona o fa mai te mai ai. Ta se le si vai ngai tau ki le la ta mai nei. Ia su man. Mo ia fa pe o fa pe ta ngata ia le wa to le tau sang le wa to le to sang. Ya sa tau na lo ia le ia so malo lo e fa mna tu mo fa ta wa ina ia ina le wa. Na to le lo ina la tu tanga tu mai mau la te fu. Ina ia to ma na tu ko ima. Ma va ia so fatto la tu e pasina va no le ti vai e na va ti fa si de lo sum wa ni aso e pa una wa so le ta ti lo te ia pe ana fa pe e sa mula tu ai se ma nei o le foi to no ta tu mane ai ta lu ai le no fa long wa ti lu fa so ho ma ta u ile me sial va na le to le ai te o te folo a ti wele to sala mo ni fa maoni ai lo ulang na fa va ve ata tu ai nei le sivale ale ai e pi siva tau siva malo lo fa ngali e pi sa o yo mo kuso se ngau mo kuso ya tania mena ole matafa yo ale tama poltoma e va ai tu fia o lo na tu fini o la na fia ngai ya au ni sao mai fi to no vino so ya yindi o e te no kai na la ya ta fole so sala e si va mau ma va ai le fini wa ti se io le ata ai na ole ngai yo inga le ale ai e pui lo na fia ngai na nei au nei a fai ai le sa o lua ia ta tene mau se tanga te ni te ni ma ta tol fo e nei o ta te tau pu mala ia ai ta sna vai ngai le ta te na mal mai ai ne si la mal o tanga te ma ia o le ho de wa e mai te ni ia o le ta o tole o tu ngani ai tu wal tau po u ngolo wa sa no le vai ngali len fai la tala ya tu foi tu ele o te loa o le fe au le i ulu i finangalo maloto na nga tupulanga nei le fe au le o le awane i toe lata awane i toe se me fa pe tu e wa pe o le nga tupulanga le i nei vai tau le pe tele e se vanga na ia lisi vaenga le o nei tina matua ia le ai fa ia vaenga le ai le o se me ton tupu awana nga le o se anga lu mo se anga i fanua a Samoa po se tu ma se anga i le meo le fa fifia moni oi langa ole fa pena e pe fo la len sa no me mali io fa fifia ngai nei ole fai tonu fale mo me ho ia la ye la te le ave no e si va tapisa mai e tua e ona ila talata mai taupo ia pe o se anga fo le fifia mana o ina ia la tu ia vai tanga ta la wo fa o mai ia ai fa tai to mai tai pale mia ele i tupu mele ele i pa i alo na au polo na vai ane fa fonga le tunu ile tino tangata pole papa tu o tangata lena na foi lena fa o tu la fa o ai la si va ia fa o le tu tu lo le lunga lus ya talo sia no si de la wa ta tu si ma tu va ia tilo ile le mai tai pale mia ile ile no wala na ta o ti la wa fa ilo a te mai tai pale mia ele o se tu ma se na ni sabo Filia tu ia lo tango palmia eu mo fa kuido yo na matangala a wala vale sila i fol mai tai palmia e fa ia tole o que sa ia o ia sa tia o na ia pese io le se fa sol na ni ta ia ona walu peita inga le peite ia ma fa popo e masi malo vale ia pese io ma ko anga ai fa peite
Ele era ei na tu fue. Ele aí olha a o mali au pila ni dei ele. Ba do la vai. Sanga. Ai lava ya manuia o fai vai ya so fofuanga. Ya, mali se foi ele. Ya. Se foi. Ah, se foi. A ver, va. Allo. Ole mana o lo te ole vela tala. O no tau pou man tu fo tau pou si vai lana e sa e tomo mo tomo lana ni foti. Ya. Ya ono taimi e tupu me ia o la wale ele ni foti. A tem to no na fa ngai no ni foti. Ya, after ole o tatala no nei. O estava lá. O tatala no nei meio o aso. Ya le fo a maia le fo a maia so tau tasina so tau e tauna. O te milena masoia ile tama inga ile sa ilingo sa o tonga o tatu tunu. Ya peo nai vaengan. Ai peo le mele tau tultuli. Oni aso foi e whamana tuina i mo tūlanga o le so tanga ma. Peila o le aso le malo no mauti. No whai ngoa o le matauriki. E peo le lato tau sanga fo. Ya ai peo fōringa o le e whatau ai le. Le oso ai o le fitu, le oso ane o le fitu le whapea lato o le. E alo no winga se o altai au no walu le vava ai po na nei foi to tilo. Tau nei no na nei, pilo po tau. O apeo le vai tau le nei whapea o soile fitu le am. Le foi tato matamata i le tau sanga te nei na ua whamamalu o sauno ina le palemia le aso malo. Tu oi ke ma le au atamamai lunga se va i le fitu le whapea. Ia ai o te fitu le whapea tato le awa e i teimi tate nofo. Ai nofo nema to sa mo i si teimi le ile man ne ta le ngo fo le lu po malai si ma po lu le ne ma ta to ma fa ta nga langi a wole se e al fetuna te va pise kolusi e pe fa putunga fetu e fa mo ele kolusi fa pe ya o te telefone a wata mai il tu langa va ingo fetu ma va ingo le na tu role o le langi e fa ina to fa mtala ingo wingo meni ya ole va no ngi ngala e mauli o le fa mo le ata au ia pe o le fata wa ina le o le lato va ai fo ile lato ka le na fa maori ile tau sang fo ina ia tangia mai le fa putunga o fetu le taimi ia o le tau sanga o vai fa mana tu le taimi nei ia mafu fuanga o le lumana i pe o le ata na o taimi na taimi tu na i taimi nei mo le taimi lumana fata wa fo ile to tu a o vai le mala unga tu pulanga le taimi nei mala nga i luma. Ya, pena toi foi la tala to ina le. E ile fetu na ta o la fa pela to. Wow. Tu fa mau, A le tonu le na fai. E o solo le fetu au, alu lo tato sopo. Ya, na va ia le fetu le nunga fea la loto ina ta pena alu lo mo sopo. Yo tu piki le si va na. Alu lo sopo. E o tu no le fai ele fai nga me, o le taulanga. E si ki tu te o le fata atale lua le vavea. Ea, ona maua le foi tau na tatu tu sa o le fetu le ta o le fetu fa mau malanga. Tu fa mau malanga. Ia, mena ele foi tau le te le fa nga mai o le te tatu le fetu fa mau malanga. Ia, e va ia le fetu au na le te le tau i tatu teimi, tau e fai nga faiva. E tau le teimi o i utal manga, e tau e fai nga malanga. Wona i le fitu fa ma malanga fo la wa maulo yo tu lo la mo le no le fia na wa o tu o le yo so le fitu wa o ale o to so le tal lo ve ko to le ta le fitu wa so le mal ve ha ai te lo e foi la le e se fe foi ale o isi malanga e tau le vini mo ya mo a vini mo vini fa lua vini fa tolu wa mo e fa pena ai ala le si mo e te yo e le si mo e vini e te pe tas fu lua por tas au vini se la listant ya e fa pe o isi lata e o to fa pe o le mo fo la fa pe o se mo e o le mo fo le lena te fa ilo ina se malanga ala pol mo na mo e ulu ai ma sani yan mole mo lu talie po lu mole lu mole jeis o le fau ya pe o pole o mo e lu mole ulu ya la vivini ai no ele ma sani e fa pe ai o le fau le vivini ai lo vivini e pe la so ta inga na fo fo nga le tu o le langi o le langi ele mo le sami
Ia e whanau, e whetali ia i le foanga, o na mate ia lo le tangata, e pēr whatu lau tala. O le matenga le tangata soi fua le taimi o le palulu. Na. E wai fau nensi o sionga whasai nisi. E ua lewa na whaitau to, ina molo matua, e whaitau le tau, wingo le tau, whaitau le mahasina, polo na fio le mahasina ma le taimi. Na. E otu, e sa o le leia le tau ato, ina molo matua le tau ngol palulu. Pe wha pēna le wingo o le taimi le matariki le a e whaine. Na. O le tūlanga le nā lewa e whaitau ino le palulu. E loa ngō fia, te i o whai meto ino. E te tele tai au le palulu. Ia na. E atu e sa. Sa o le leia. Ia peo nai winga nai. I le mwhai ni tātou maua le tūlanga e pe e atu nei scientist. Wa levan scientist ne tātou. Ne tātou to ina. Ia wa peo le wa toi o nei la ia tātou sa vai. E langa mele malanga whai mai. Avi vini lo mua. No folore lunga sau. Ia moni mo. Ia ale na ia e whawhangu. O toi ngā whangula na te whanongo ina le upure. Soli. No folore sa wa vini mo ale a tel toi. E lea se whapea mai ame. E lea se whapea mai soli. No folore o tal tonu. Tal whalwa vea. E pe i whoringa mai. No folore o lo vini mo. Ia pe i tau lo vini mo. Tūro i lunga pia. Wow. Sa o le leia. Se whanga nāra ta māno le isi nuu nai i atua. Anu meu vingi, anu wheringi, anu whevini. Ili se nāme. O te le lola po ai nuu e vini o la tua nuu. Pa mi fianga le tai au le taimi lau te spulu 5 minute. Au le tai lau le spulu le tautua te whonga le lau mua.
ai folava Não ile ufi ai fe ile papa E tau na o tau sala Afaiwa e musu sau se fai mai Longo i tino le masia Tau pe mala fo atu Le I e pe mai wa o le ma fau fau O le atu muli si o va Ai ino ianga tia I fo lava Ya, whakiwhianga foi mai si alo leo Samoa le sunga mai ilo pen vai. Ya, masiona si ufonga mātanga o fie pe o le pese pese atu. Ya, ma lora whaftai tu lawa I tātou paanga o lo mai mōma le tātou Facebook ma le YouTube. Lo whatu siu se alui e kamalo lui. Ya, misi foi se si lia ya e whapea o la soa tai aole ya se whanau si an tautonga. Ya, taun whatau inian whetu stele. Amna tu so ma tau sanga ya whangaio ya ma lo lava le mafuta mai to tele lava le manu le tunu te wole la ua tunu suafa na le fifia le afa tai lava tai le mafuta mai tatu tutua o toro Amerika ya Hawaii Tuila Australia New Zealand nei alof te le atu por kala me mo utou o le ili stava la ule no le na o te le lopo e I fa so ma tatu fa so mai ya so I fo menu le vai ta ya ta lofa Alofa, si alofa. Si alofa. Ma lo so I fua. Na lo so I fua I lo sungai. Oi. I pasal lau. Ta lofa matera. Babelo matera. Oh mai. Ia le manguia pa fkai ni ko. Wa mai lo sungai. Ni kai. Ya, ma lo sia, mo fia. O wa tu ai le no fo le ai le failonga ino le famana e fa se foi de Ape ha uia la sola kai ole o fa bang kuinga ngolo le somalo lo som pingil mako awori ala la sa ala tomoli no foi ele anu ni usila inamia Eli ku foi mo tire la ya le angoli so le wa ko foi fa foti via nga ya nga ki la ngi so le penga ki ka lo nga so le e mo ilo ton ele ilo al ma topito na be po ana me fa Wa viange bia ma me vole ya nga vole ya nga me afale si ai ni ka me mo ma ruma ai ka se ka ko ki kuwa ia ke kuwa ia le ilo chon kewin ya sa fai vo ni la fonga le liga no vole ai ke vai o bia mo nga fisidi ia ma ko fa ya nga la sul por ka lo nga po okay chon kewin Ma le tele so le to wa le vai aso ka ulangi sia o pa wa le fa pe o to lucky ele I o atu le au le hurricane si lua o ya ku ya wo nga ma wa nga fa ku ye ese ko vasi anga fa pe o le au le lau mua le nga ma ko fa ino ma ko I fi na u wa ka lo e malo e fi na to e malo ia ai la ngo mai ia o ese o mo ko de vela uma pulu ala o que so fangu e ya la ia ta no ma lo fo ia o e fo ni mo sto vai nga na fa tai fo la sungo mo la ngo ina fo ta tu ai ele fo I me mo la ma lo o me na yuso to nga lu ni si ma sa mo na le tai ioi e se me pole e si diale va ficar de il malo si fa inga lu nga ima e ko ke ngai o vai kai man ko vai kai mi o le pulu ngila o le vingi a o le makwa ko ke le o ko sa mo o la longi ko ma ki o le vanga o mai ngai ka ma ki fo wi o mai o wai umai si ka ma ki sai o e Hawke's Bay ma Hastings e le wai lalo mai ngi o mai pulu ngila vingi ma vai kai mi volinga e mo ko square ai ke ka ma ki mai RSE, le RSE. Dale un gol. O
makua ukupe o kama ki kaminge. Nga nga luenga lo le vinge. Ele iska Paulo nga luenga ke vai ele iska mai ki lo fa mai wo fu ma. Fi na wo kama ki. Le le ko kongi ngora le ko kongi. Mane. Ia ma kola ka ku sa bo e malo losi ia ka mai mai sa bo e malo losi fa fi. Ia ola o nga luenga fa inge. E pe ia le ka fa gali ol ko nga vinge ma kipi la ia umale aso ia. Ia wa eleni la au foi umi telefone. Ia nga wa si la ila au ia sa vali am ka kipi le mole. Le nopi vinga. Sa. Sa o maluru o ala le ia o fu fa. Pa wa nga ole mele ia ole fa ku nga ka maki pe ave ka wi fa le la vala. Yes. O mele o maluru o makua maluru ka ma se ka ia o lo fa pengi ka o sole la. Ia ma fanga vo ila io ko nga vi. Ai ma nga io ko ke nga ka maki fia vo ia wa ka mi nga fia ka maki mai la longe. Sa. Ia mai su ai kupe o la ko ai nga samu. O si ka maki a ke lo ala ia so kofi ka ke la ku ka vinga ri oi. So le kiu mai o mai ngola ke le kiu di falo le ki ia la foi kupe. Taro fai. Io e ka le valu le poso ke la kula e fai da o bola ko ia. O la fo aso kofi o se upo se ro se si kai falo nga le ki le la fe kofi. Ko ile mbawa sa vango. Nga ma nga va me ka maki o sa o kai o la fo kupe sa mo. E wa leva foi na tauna na e fama ite ona e fai al business na o le la fo tu pesamo. Ia e sa wa. Ia mo ia fu ia e le le ia o se fai. Ia la mo ia fu e wa o linki e fai o lo ko e fai ko ia. Ia mo la va le Western Union. Wa nga square ke le o malanga ia so. Sa o le ia. Ta sel me o. Ia va la i rate ko pe e so le ia lu nga lu la so le ka fa ko fa mai. O le kaimini o le mele ua ia luga kokogi gola aua alu i lalo le rate o kupe so le la ia le ago i kamaki ua la e ke lela ko kupe la mo sai le mana e tele ma loa ia me sile na e te vai le nei o te foi mai sa mo na e ia le tu pa ta mai tai pena le tu pa ali e leila se e lei man ke sa mo mai la ngai pa wa ia la ku ule o mai ke ngai o la ku ule o la konga so a pe we le tata la ko la ko le va watu a ke di ngai ke sa mo nga mi mo si ko ko sanga lo ya ke mi ngi le ko ma ke ni la ngi o pa wa ke ni ke va watu la lo konga yo mai malanga mane ya e to ya no matera pe no fo peplo la ke le dinga le wo la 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 mai mau i fore ku yo ava ngo yo le ko akele ka mai ki fika alo yes e foi lingo o fesili to wa lo pito nu tonu alen tu por fa la velena sa ola sa tanga ia i manga ala lena tu por fa la sa o masa na ui la wala ku so le va o le wafu mo ia ma ko li si de lai le va o pito mo ia ma ko le ku por la vengulo ko miko yo kama ye ku ai se ka vale le mu o la wala ria ku so kama vale awal vale pakai loli au ka fa ria me a loli vinga nga ku au ka fa ala ke le la wala ia o le me mo ia ai wo mo se kama le a vele vengi sa ola io awal kala le ala ve loli ia wo so ese wo so o vale vengi male go na o nga kong talo fa io ko va ia mo ko ia wala la full speed le so wala le wo se la mo na kwa mo se passi le wala venga le equipe le scava ya passing lane ai o lo sa o ngale no ga mi milo kwa sa o lo sa o ngale lo vinga fulu mo le vinga le fulu ko le lodi ya i wo mo se ka lo fa se fa ngo kwa i wo mo se ka ka vele vengi alu ko ya o ko se lo ya na ya tarsi ya woni to ye ni fa la fa pe ni to ka wale sa o le fa kwa ku fu le ba se fa mi ko ki o me lo le fa o singa mo e venga le ali a fa longo ko la ka va lo ma ka u i singa fia mo ka u lo pa ka va le ai singa mo ingi por consuming ke ka u sa o le so le fa ku nga le fa longo dungo le ki o so
La luz fulu ami lu te falo tu pe ia va lu tu la de mo. Sa o le o eso. Ah, luz fulu mi uki. E lu sul limo. So ka kera io pe ia la ka mo li so le fai ku la. Sa. Ye wa le ngu fa ngo ku kala fo ia nga sa fa pe inga fa ku e le ai ka le se ki va nga inga le. Foi singa malo lo nga mai ele. O mai la ir kaia. Pe o mai fa va ve au vui. Ia yang fa pe vui la ko ye le ila sa o mai lo ma e fa sila ko malo lo ngi o le wa. Se vai ko ki kia o le wa fu la ve lo mal ka. Sa o nga ko ngale nga sa ko ko i fu le lo ka o le wa. Ti ko ti ya ta wa fa. Ko ki kia o si ai ga le wa fu ai. A fia lo ka va ka lo fai so ko ke le so. Fa tu ade foi dai tata mai tina o le fi wa ia ma wala me talo ye na. La wai lo ke le au kala fai pe au mangai ka mai kila sale lo. E fai ke o fa la vila mi o ka vale le kala ngoma e fai mai le leila ka vale e ia ia ke me sa si ska mai sa si ia o ka vale lo ka vale se la mai la ke mi mai lunga wala ke le. Ia e man tua fo io le na ia fa la na fia ina yo tatu tangata ia mai Samoa. I tau sanga o te. Ele tu le Hawke's ia mana ia fo na le o tau atu na na ia lo fitalenga ina te tu la lo ia. Ia me sa lava malos. Ina ia. Ele ainda fa ku ngai fe au ila lo ngai. Ia ngai fe au asi. Walo mama fa ku ngai como que faz que de. O time le ia nei. Como que lo ngai, se ka le ingu venga. E ka uri sia sia ka vai ingu e fi ala ko ia ngal fingal venga ia o le falim. Ala ngai iska me ke ngofu ngal piku ngulo pitin. Ia man kola o pitin ele ingu nga vingi ia. E o mai ala ingai plene me fingal venga le vingi ia. O kua foi e o so nga mai ka vali va ve au pe akuri mal ka mi pe manga va foi wala nga. Ia. Ku sale la ku i pe amale o sfulming ki o nga ka mi ma ko ka mi ke le. Ima fai le nga mo la ka vali wala la vale so a ko fa ngal venga. Oh. Sa. Ba tai no vi mai me sili na mo wo fi o te avoi na va sa ma te foto te no ya na mo fi no mo atu le wa merna o to. Ia, ma ia wo kusi fia foi fa pe ese o au le ngai ta ke fia mai ai ama ka ka mu sa ngai o pe fa ia inga au ngai lo ka ke lo ai mangi ngo foi o ku fa i ngai ta ke fia. Ia pa wala be ko fa ngo o si au ia ise spiko ngu ngau. I wo mau ruma. O mau ruma o fai na ka inga la ku ka dia. Awe te fatinga. Yo ko le mai a ma ko. Awe te fatinga e te la tulunga ia wa fa o so foi lilo mai ava si vai ngai. E vai yo. Yo fos ka mo lilo mai ava. E a wa alu le vai aso ka u blangi ko yo fa kumu wala malai ngai fu ala mo anga mangi o fulang mo anga. O male o fa ngo ai le fa. E si vai ngana no vai atu ai ile malai. Man tu foi tona spela sa o fu ol malai. PLUES. Sa o soli. Au vai tu fe la fa sa o pele o lo vai ngale fe le show. O la waru. O me nga foi i la ko o se vai sa le. O le blues o piu se le mera nga vai ko ile. Pe la ngo si go fu ala vai. So yeah. O tango la fa falani o le blues e le blue. La wo ia. Yeah. Awe te fa. O ga ka nga mala le upunga. O ma ko kamo matera o le upu atintina le upu. Alo te ratu. Alo ratu. Okay, so. Yeah, but we are. Lo ko kala mengi yes. Yeah, so. Yeah, ba fkai, so fu. Just fulu minute fa o ta longa fa ngol va yaso le aso a stona nei. O le tonu le o ta longa teine. Tonga ma teine ni usila. Ta longa le liki. Lima le aoli, po lima foi le fiafi, tonga ma le usila, ta longa liki, ma te maa ma le kiwi. A for fitu te mini usila, ta longa Samoa, toa Samoa. Ma le au Cook Islands. Ia, ma le afo le iwa le po, ia o le au Papua New Guinea, ma le au fit. Ta longa na alfa ungo le vayaso, ta longa fa malo. A o le vayaso fauloa. O le anga, ima ilo ta longa fa malo o le uni. Ya so lua leo yulai ya mata lo ta long fa malo le yumi le fa il tam sanga le Pacifica fiti le isa moa tonga fiti male au Australia ya o le la o mai ai la ni usila ya ayo Australia la wengela ni no wingo la tele fo ta long fa malo le universo le
ia le aso nei o talong fa malo liki ia me swinga mai bonga le tunu mana yo wai le lava fia tatu tunu en foi le mata talong ne vai tau ya mai sala kapi o te atu mo tatu pokalame ya toi tala no fo i wa nei le aso i uma tatu fasa longa ile uli no kolosi le Samoa tasisa ya o ta ya fo tatu waso umi e fasa longa ta ya pe audia ya fa tai la tasta tu ese si fonga no lo boa Malanga olo tamalo
Tina wa vai vai, e bo mai
hele ngalo aoga solo mayo solo solo ma fa ile ala na malena I petueria o loi mata tua malingi fa mai de pele e lo wakana o wata fia va ai a wane ye faita be a vale do ma fa o me la vatali me fia va aia o la ani e amu ia pe o le sami e fa fatima joy fuata fia fatasi pe ma o le tana ma lo fa mo e
dawn and make it night today. We gonna make noises, wake all the village up. Make sure that your glass is filling up. You take me and I'll take you. Blasting out to music for somebody to appear, yo. This song's for the world to see, making you all up in my fantasy, yo. Get ready for the time of your life. We only live once in this world, so hear me out. Chill. Another one for the Laptop Brothers. Hey, chill. Mas kaalam mo'y sulero ang sa upo sa Samoa. Tafia paalam mo'y sulero ang lea sa umanaju. Oh, say ta umay, say ale pungay, ta uchino may ne. Tafia paalam mo'y sulero, ta umay.
malo whaftai tue maula vanoi whawhonga telefou le awa uli ma le fiafia nā nei. Tami nei fiafia whai loa le ua maula vanoi so tai ma le whionga le minister. Honourable Lau Pito Sua William Sio. Ia, so i fo manuia lau whionga le minister ta alofa lava. Alo so i fua. Yes, so fua manuia te fue a pe fono polo patfo ile tato wa tunu lo e kon papa au Wellington. Ia e mo lava mo le tol pastai ile pai ala ufainga lenga le tu mai el tato wa tunu Wellington. Ia ona le lato talimalo fo i le fionga il parmia maltaita ia Samoa le fionga ia te me e se manga ia pole ni tato maputai. Ia al taimini ole watule ta interview fo i nei kala stete. Pa mai o tai ka alo le Crusaders ma le Blues ia ole la fa maulunga lato le Crusaders ole man malo ale no tu ala lo ia masalo man malo le Blues i le fitu ai. Ia, le lau tau fia lau mate lau fionga. Malo, ia, whaftai fo i mo whaiva o lo e whianga iai. Mana tu ono lo teimi. Nai te lua malanga atu i kalaistete ma le minister o tupe o le sao lea? Sao lea, o le whaawanga lava foi o le ngaluenga le ngā mata i Wellington. O le whātata noa ma whātafua foi i le tātou atunu o wā podo lātou sila pia. I le whaangainga o tupe e peri o na whaalau i loa po e tala tupe, ia ma ao manongi mai poi i whina ngalo e se ete al tātou atunu. E whawai ma tāpenga i poi le ngaduenga moreanga i luma. Ma na ia lan whatungulia le nei tae ao o lo o whai le tali poi le malu tae ao le atunu. A leta se tantano atu ia e ma na ia le mātou kutu whainga ma fasili o na watu e malanga atu le minister tupe i Wellington ia mai alor tata noanga le puela ta ita va le mo akilan o ia malo faftai ma nei fo lalta o sa o loil telo taimiele na il palmi nei le sa to fianga yai le palmi o sa mo fianga firme o ani vai nga sa tal nom malo ni sila la fianga ia le e se foi la ngona ile fatta ci mai foi le fianga ta il malo sa mo le fianga ya firme ia wa ile va inga la vai fa portiki o ia le o avea ma pare mia fou o Samoa o ia le tamaitai mua mua u mia le topi. Ia a tātou tepa fo i tua le onga suta sanga tado on tuto tati mai Samoa. Ia o lona tua a le a fionga ia fia me ma ta afa whaumina mulingu le dua le ta tisina le pua le aso mua mua Januari daki se la ono lua. Ia peila e o tūlanga na e maua e fo i lona tula i mai. Ma sa momolia na po i le wha malo ma le wha tai foi i le whaavanoina lona taimi e asia i sa ia New Zealand i lona vā tūlanga aloa ia o se guest of government ia na sa maua po i le avanoa e le ngata e tūtula i e po i le vae ngata au ma fita New Zealand ia mo moli foi se te ukungala au i le maa whaamanatu o tangata Pasifika na Mali Liu i taua mua ma taua lana lua o le lalolangi. Ma o foi se avanoa e pelo ai ai ma le tātou foi panemia ia Samoa JUN whapea le minister vai whafo ia nanai mahuta. Ia tā mātou tantanua foi ia te o le minister o tangata Moto Pasifika pelo ai foi i le pūlenga o le Ministry of Pacific Peoples. Ia ma whātou whaasoa foi i le mātou foi whawhaltu i le Pacific Caucus. Ia ona mamalanga whātacheila, ia māsti atu po i le tātou atunu o i Hastings, Hope Bay area. A meise le au whainga wenga whaawai tengi. Ona pōla le na mātou whamawai ai ma au ki lunch. Ona o to tāpenga malanga o tae au. O le malanga i lo le pionga ia fia me malato au malanga i whono i al tau pulenga o le Commonwealth Heads of Government. E whai Rwanda i Afrika. Ona la. O lea na tu e tali malo ia Samoa i whono tanga whaelea. I le tau sanga le la tau e peitai ane ona ua tolopo i tua ona o le whaamaki. O le lua se lua sufa o le a tali malo i Samoa i le Commonwealth Heads of Government meeting po i le potanga po le tau pulenga a Bertania ma na malo i station. I pera tulanga na o te whiwhi whailo atu. E kele mataupu, sa matu talanoa i ngai, mataupu tau immigration, mataupu fo i tau climate change. Ia, e meise fo i le lato uto ilo ina o le RSC worker,
po le maruenga le whawaiteni ele o tāwhia Samoa o lo o toi lo ilo whātitau lea ina ia whaasoasoa le lei ia le lātou fo i au whenga ruenga mo le RC scheme i New Zealand whapea po i Australia ai ua mai po i le opo le fionga le taitai o Malo Samoa ina e bala ulia ai le tātou palemia ma se au palanga e o atu e whamanatu le ono putau sanga o le tengainga wharewo I le aso mua au puso. Ia pela o tūlanga na le tau tā penga atu iai e iai foi fontanga to e taliu mai iai le pionga palemia le pionga yake me whai fiti o le iai ulai o fontanga ia le Pacific Island. E ese le ma e o poi lava le me e male anganga po ia tanga e kia I le pio mai le pionga tamaitai palemia e le ngata ona le to telo tātou Samoa ua avea Aotearoa fo'i ma tātou no whanga tūmau. Ia manatu fo'i lava le tātou fo'i a vā le ainga talvalaki I la pionga le tawhapito. Ia ai uilea. Ia manatu fo'i lava. Saunoa lava fo'i le pionga le panemia, le pionga e tiene. Samoa I o le ainga I taki. Ia peila le anganga na sao na au mai anpo. E fia I tele le anganga le ua wha vaile le ana po, watu foi wha manianga le tātou atunu I sunga I whapengainga ma le atunu usai ana po. Ina ia malanga ma le manuia. Malo. Mato vai atu le na I le pepa le na saini mai fia me I tātou I Wellington o le ale le pepa le ala o whianga pito. O le sainginga nga o se tusi foi wha manatu o ia walo ia o se war mamai New Zealand o se guest of government e peo tūlanga na e whai alo ia I sesi wa wala u lia whapitoa New Zealand e aki atia I New Zealand I on tūlanga whapaita. Ena to e tala noa ia fia me mal tātu palmia I nei tūlanga o iei saina I tono Pacific? Ia, e so ioi. Ia, mara saunanga sao lava fia me. E leo te mea paule ia I o whaina tono o Pasifika. Wauwa malpasu tau sanga o osi ia whengainga ngā ruru e so tau au matainga. Ai peila wa le whengainga pito sili o na umi. Wa le whengainga lea ma New Zealand, ma Samoa. Ia le ngatai lea, o le saunoanga fia me. Ke le ropo le ame ua popole e kua I le media po ia I stainga. Ai o le ngaduenga la tau ia so tau au e tū maupea. Ia, ai, o le whainga le la whai e Samoa, I le tūla I mai la tau whainga malo. O le asa poto umamai malo e se o lo o pia ngā ruru e Samoa, ma te tala atu iai, ma kupola atu iai, ia puakuanga mamau, ma puakuanga whata tia po I ale malo Samoa. Ina ia mawhai ei, ona whape atu lea malo, ma lea malo, ia mātou soswani lea mea, mātou soswani lea mea. Ia auai nei whaia mo meo ngai o inga ka lilo e peo na tau watata mai le mea fou le na anga ia tuai ko istaina e whaastaingi le Pasifika ia le tate ena mai lawai le fionga ia pia me manisi fo e taitai le Pasifika. Nei vaenga ia mai mamanu le tātou tunu o le fionga pito o le kuota o le asna tau na o i tal noa ngā malo e lua le kuota toi amatawhia? Ia, o le whanga le iai ina ia amata I masalo po I ulai te taimi whapena ona o leo wa I oe le malo New Zealand to te tala kouta ona o leo te wai ma te tala po I tātu sua oi paule mele tā tapa I le malo New Zealand te whetiringia fina ngalo malo Pasifika Samoa tonga ma piti maiti o le aso lato fina ngalo le sa lua tau sanga o tā o fila kouta pe te tala o malo le taimi e tati pe whaaso soa ia ma fua na tiri whapena ona mo Samoa lava ia te ake te lau ia o ova ma le lua ase mon tupu a se I mai tangata na mai Samoa o le ase fina ngalo Samoa ia e pei o le popolenga ngā I ke ua mai umana ma koku ia e se ko koe kua ngā lua inga le whakoanga la kou ia me whangua ia pei la o mea ngā ele ngaka la o Samoa ia o konga o Piki o Tuvalu o Kiripaki te pu mai o lato fina ngalo ia ma pua ko ila ia ka kala ma kota e masalo o po se machino ulai au puso o le pua mo le fa mo le ape a mai le o inga mai ko fina ngalo malo pas le tau sanga nei
pasanga ngai. Oi se tai mane o ngone fisili mai to te. Le si vanga o fenga pito. Na mai wa sa fono fia me male CEO ole fo le ni sila. Se fanela o fionga tata no tangota te le pase se o isa mo to tele le tunu o fio. Ele se ka ko era pai a le vale le pule la vale ngi sila. La do ne ni vale le fa po mana fa popo. Ole melen kalango ia ole na ngal malo Samoa. Ina ia amata loa o na tāpenga penga tu ia va o taimi nei la o le va e tati le va le vaiaso o le mele na whailoa mai le fionga le panemia wa ioe e ngiusila e amata atu le aso momo au puso o le amata iloa na te atu le tati le va le aso al taimi nei tati le va le vaiaso ia peila o talanuanga na le whai nei ia e le o fofo i se lilo o la ua tau fi le malos Samoa ile va le sta ngoko ele kelo na to tupe le fa pe ta fia oi i Australia ia pela tu la le wa yo e ngi sila o le wa matan ta penga la to fuanga ina ia matalona nga oi ia telva ia awone tasile va alvaya so va tani e tasile va aupa ile va aso tasile va le pasete ile va aso ale mele wa yo ile ngi sila a matatu ya upuso ia taxi le va ala pa sese ile aso ia ma pa so solo tali pa pena malo ia manuia lo finga malanga tu kilani tu ina uma ia ta longa se fai ta longa fa va malo fia fai pole lai fa tai ia kalsia ia ka ko ka puai au ke kal ola protection nga e mau e man malo le blues by 7 ia le manuia ta manuia foi le vai con vayaso ia so igual. Ole po ato e maua sa umoe ilo manatu atu ya oe ua e tu ai ua sili atu se ta silo manatu apa yolea lavalea apa ua e musu sau se pai mai se upu ne te ua pei ole tasi upu moa moa lulu niu bulu asili ona faa pupu nei e tongi le moa ai upu lona apa ne pei ole tasi muangangana e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata mana tuaina sau upu ole apai atua e pa amisa misa ai se ale pongai o amafu ai no fuli tua mai apai olea lavalea apa ua e musu sau se fai mai se upu ne te ua pei ole tasi upu moa moa lulu niu pulu asili ona paa pupu ne e tongi le moa ai upu lona apa ne pei ole tasi muangangana e pasia
masia o le ngata a e pupula nai o na mata.
Shabana baby, shabana baby, sikia oe. E sikia oe, lu fa moe moe, saka ya malu male ka ma moe. O kasi moe moe oe lu ulo koe a ko a ua ai male la fuma moe. E a me e ka sele e ka sei fa fu sei fu i o fa me me. Sikia ole ka angulu ole moe, sabina I se ya ba sa moe. E tai na wa la le siki mai ya I tunei. E tai na wa la le siki mai ya I tunei. E tai na wa la le siki mai ya I tunei. E tai na wa la le siki mai ya I tunei. Shabana baby, shabana baby, shabana baby, sikia oe. Shabana baby, shabana baby, shabana baby, sikia oe. Sikia oe, sikia oe, sikia oe. Oe mana mi o se oe. Sikia oe, sikia oe, sikia oe. Oe mana mi o se oe. Sikia oe, sikia oe, sikia oe. Oe mana mi o se oe. Sikia oe, sikia oe, sikia oe. Oe mana mi o se oe. Shabana baby, shabana baby, shabana baby, sikia oe. Shabana baby, shabana baby, shabana baby. o le lava la tu tato fa sala longa le nei taimi ia pe foringa le se leo o watu a ia ono le tava ia tu ia o le mau mai tato masini ia o le pe mai moria ia pe o le tulanga le na e fa manato tu pe pa ia mo malo tato o tu fe lava o iai na fa ma tato nga luenga fe au matiu te faiva ia le na ia manuia tele ia lava singa ma fe au manga luenga fe ngai tato fa malo fo itama tina ma tutua ila tau ia lo tu ipele mo panga ma hula le siula tapo ia le alo faivo tato o tunu me fo tato fa na ia o nga malo ia faifo o ta penal tau maftanga ia bo le fa malo stino po le maru o taiao na matua ia ma le fo ko kolisa po le sua fai po le alava se va le fo mo les e tau sa ili se fo le se ia awale supoesi por kokoesi ia a na tato matua ia fa talo fa la to tono fa fa ngaruenga fa la volo mo mai tato fa sa longa ia le pesel nei fa malo si au pese malu felice micaele fa mai ia au mai so sa lo tonga la to la ma fa tia la ia tato pesel nei fa no file mo fo le nei taiao
Felice Mikaele na mal tatou pese le na fa no fo file mu e foi mamalo tatou tunu a o anga ia tu fe au manga luenga me se fo ila tou o lo fo lau lunga o le ala le temi fai mali o tou sa ia o lava le fa to pe le na fo i masi se ele awala ia le pese le nei mai ate na li tau tua mal tatou pese mana tu e foi nei vai tau o le tau sanga ma siu tatou tunu Samoa ia le pese vivi inga o tupua tama sese tama aina.
e fili e tele mai nu mamao Kua tamasese le alofi Kua tamasese le berenice Kua tamasese o le toa Kua tamasese na sa o le toa I Samoa Le tausanga e te siva te silua Si anani e wato e fuli tua O mailo i le te siva te sifa La ala amali e mailo a New Zealand Sa paile na pule ma le sawa Ai whaatau te eo tātua Te poeloa tā isi matupua Whaapale pui pui ta ia na masina Oia masese a e lailoa I le kama whainga o le maua Samoa Oia o le ngei ua paakalangoa Awa e le akula koa Oia uki la e lule mingao Samoa le le nga ua ka amao E lule po a koa ma le a whesai Sama le konga amao Whaatulo se mawhia sa o loto Sa whaabutu mai I vai moto Tapu eloa ta isi matupua Whaapale pui pui ta ia no masina Ta isi nele soni o le isi toa Sa ole polonga mo sa